morning. Karibu sana mwanchumuli Getembe Television. Na Getembe FM. Good morning bwakire buya bono mambia. Litiko ligi ya kegema umwanchumuli na niya sato ili libagalia bene kegema ukwaligania sumurubuli oitobwe Etwani ya Getembe bono mambia. Karibu sana sumurubuli Etwani. Na kwa likuwa nenga naye andonsia sole bono mambia kwa bukire buya nechinguru chenya sae. Karibu njekuru kwa mwana buli roba Geofrey Onsarigo kolende tini njebweka. Asige kusi kegema Etwani ya Getembe mambia bono. Enkuru kwa Matildah Obaigwa. Onsarigo, good morning. Good morning to Matildah. Sorry. 1 minute, please. 1 minute only. Omoga kanche misi onkoro ke bache tumbiri esiringione gaba ne senete women reputaktari eli. Umusi etente mocho kuru bwatani umusi okebacha di yongine yake muntu. Mama. And by the way, again to kianga okirikero kinekemo. Today onkorogo you look very smart and handsome. Straight. Check so malebo papa. Pupa check. Hey. Ngai kwaru si suti eta. Ene tabiane na bona. Nje abwate socks yoko bukoti muti. Madringa. Yongera ngoma ta yale ndizamu kumbe ayinoro jama moja. Kemuntu. Lakini oso onkorogo nto kemuntu. Wana kwegure byagera enkoroga kemuntu mama. Ona enkoroge mama. Okay. No bwata bongo. Kuhatenda ko. Onsarigo no bwata bongo. Tianda ko boli. Ndi swali eliga kwa boli neli ko musana. Nkorogo. Kero muntu akubuli muntu nabwata bongo Matildah. Tuwendi kubuli swali eli asengenjo. Onye muko kwana nere. Nesenye njataramboli. Do you have airplane? Bona uno emechandere. Nabona igone ndege kwa mine. I don't have airplane. Brain taliyo bongo sali. Taliyo bongo. Alafu airplane. Do you have it? Onkorogo. Nje no bwago ngotumeka. Obwana ngotumeka. Thank you very so much, mama. Use mine. Alright, so Dr. kabisa msikilizaji na mtazamaji emambia bono ekinge nchunkelinga kerko bukira bono mambia tukubulinga miyoka gali sinsamo chiri chumtandao Facebook yekurunga Getembe TV ensameli ya YouTube Getembe TV abo yikona bugutu bwatia sinchiri chitu chemitandao aso tuligira ujumbe aliya sisimi gekora sisimi chitu gaiga nigo chire wazi ikungu kwanira ensameli yesimi ye TV Matildah 0726 447367. Kitako kwanire ensameli yende omugaka kebacha. Gwi. 0741 58 38 78. Alright, so wanchu bulilinga nabokera utulikira uchumbe gawe totenge kwa bokire litalia oguchaka na lyo watabanga Etwani nje Geofrey Onsarigo na bokire byabona mambia nabo igotubekire e comment gagwa solenga kibuga kire nga kibintu byokoira emambia bona bana mintokera to bokire bona mambia botambe ngota batulinga kerokora lituko lia chakire bya akirinya sainga bya mama na maine ikiagira litukeliga anda kembaroro bataraikaro kosembale baikire litukeliga lakini babwate birukonyo ebyaga sobire kirase mbale basiriria abamwabo anmono wetera seme basoka ekegusiekia ebirukunyo ebyagaso abantu ngo bakabali babwate ebyagaso nebirukunyo ebyagaso Onsarigo ebyagaso ngeto kiyakongoro kiyagaso niki sini kuna Tikwanya kweyagia sobugumo. Okweyagia sobugumo. Ndubwate byagaso byemechando. Ndubwate byagaso byobuya. Umunaro akubuka mambya bwate ibintu gete bichingiririye bibe byomubere bikunye kumuchanda kunye koteba ngakingu cyokora nyorebesi ngo cyokora ngakanedeni ngo cyokora ndagiri abana ngo cyokora nkoleke ibini byagasi byemechando. Kitotanga Rero ko bwate vocabulary chike usisa. Onsarigo ne tato mwana wana. Nyasaye tata nikangichira. Bon butukoli ale. Mama ke muntu. Ongendo to kabisa kotere sana. Enkali entindi. Tebe entindi. Tinga kitokwa trani. Okay. Kero kunyara. Wasikaba nteke nyoro ime. Kero kunyara. Wasikaba nteke nyoro ime. Onsarige sana ngoja soki mama ima. Yatire fairo. Everende gagwe editiri tanga ndolyo. Olendo munuo. Olendo mu. Barende ko so ikande. Zena uko nyinyara. Olendo munu. Editiri tanga ndiko likwano olendo munu okoro. Kama na matera anda bana musiki moko so kiga kerukulike mistari ko kwenda gele studio. Kwara lenda ngakikwalika bido kebi kwalika.
Uno mwanchu muligilio motegele yetu kwenye usangambo bono mambia good morning lakini Matildah talinde eka tu kwenye kuchaka bono mambia wanyuli chinsa mo chichi mitandao na boigo alisaba kutonyora alafu baadaye ntoke tukusanga yamo asemo bono mambia no mwanchu mulino motegele chinse mo cha Facebook buna batambe ni gere Getembe TV na boigo chinse mo cha YouTube Getembe TV ase namba yeito yesi mi yorali ke SMS yao se ujumbe yao cha ni gere 07 26 44 73 67 26 44 73 67 na boigo namba yende mkorogo 0741 oko ndigeli na wiki ngore 0741 58 38 78 mapema. Lakini ndio cha Facebook abantu babokire. Alright, bono mwanchu mulili asante sana singe nchonga kwa seire kukwana na itu bono mambia. Lakini nyolenga kurubono mpaka chinsa inyeche bono mambito bwatama na mange nseme ntangani kwa banya tulinge kwa bukira bono mambia ntuko manyalia mageni yagwata chinengo na kubuna chinge guchisa mo au yani trending news na bigo to sensemeli nditra chukwana engambo nensemeli omwali nogo kekerege na kibacha asetura nyole request hour asonsi kenda ikobi karibu tuatia kwa tebinga onyembono kotonyora nchinkuru kwa the sun umwana buliro ba Geofrey Onsarigo inche Matildah onyo kwa bukiri buya imukio ko bukoigoro ko imukio ko bukoigoro no kulika SMS wa kaisi bocha gas studio ko saria Facebook nyare kubeka ujumbe yao erietari yao riri bwanjite na boigo chinse mochiri okorwa No nkorogo da lakini nkibana ngukwandira mwase kwana mwase rade irero mwabo kabuya mwabo okoranga esenjene ni narabokire mukungu na motiga kara ire tima itigo sere bokire buja tari kwombolinga in proro no never ekiagera ototebya bakungu ototeyo mokungu bono nga yute nini bana bali bakunywa chae gali otatengendere ko baeresa nga ngandere ko baeresa nga kidabuka sai babugite bagendere kunywa chae bali rende bali lakini ototebi na bakungu moja sukuswiri anyina bosongo bakungu bane bonsi pina ba frasi kisimi na frasi ri omongi none kuruga ali mocha ontebi mbuyale na frasi ri yosugusu ontebi mbuyale na frasi ri iri yanyi ontebi mbuyale lakini nyagwese manaigwete bobe nyagwese mone naigwete bobe no bwate nyaruri bo no bwate nyaruri na achiete nyaruri achiete kurwa chetali bono andi kwanginyo iri nyaruri ngomwagira ande simirive and direct mapema Igono mwanchu mulili karibu 0741583878 ne namba yesimi ne namba yende Matildah namba 0726447367 ensemble mtandao Getembe TV Getembe TV ensema ya Facebook Getembe TV ensema ya YouTube na buto kwa ni rambono mambibwa kirebya tusange ngomo tegera limono mambito tebinga yubo getukurwa abantu babiri batatu bane batano bono mambia asikuwa bokire tukwanire utobwatibu wabundu bunsi na ikero tukwana bono mambia inyora ngato tebinga bwakire eri tuwani ya Getembe tu abukirebya yeso karati Onsarigo omwana one karati ka nonya ninje ninga ne irikoligi live and direct nanje bandi live banga kiresimi mapema yane mapema mitandao okogenda gali sekwesipaiti ayobate tabero you toti onkorogo kibaje toti CK mapema immediately on the spot sorry kumungira bali basoire mebono mambia Matildah tabakote good morning bwakirebya so asensemeli ende bono mambia Jared orore maturity awatava krochinse mocha Nyachichi Secondary School no are county ya Nyamira no are me yomrobero kama kawaida Christopher Tandi agoteva krochinse mocha Burangi Kenyambi no are no murugio ya Lydia Kirbo abana Sheila Matiangi Muranga agoteva tatu mwabo na mamu mwabo bonsi me yomrobero Teresa Kemutagoteva Bwakire Matildah na Geofrey na Onkorogo krochinse mocha Karatina amo mpaka Omwerio Bonventure Mobisa oteva nwande me yomurobero oika omwero nabo iko Samzi Msani akoteba Etwani kurwa Eronge Tangarara well represented Tangarara okay Tangarara to itinayo rumebe bano Tangarara akoteba nwale chinse mocha Nyamatoki boda liko ndani akoteba nga mpaka omwero na hapo igo na raiga okweroka Joseph Obogongo akoteba good morning kurwa akoteba good morning Gikiro Gikiro akoteba mwenyewe kutoka chinsemo cha Isecha boda pamoja Rogers Anyariki kutoka chinsemo cha Amsterdam na boigo akoteba nga ni shabiki mgeni karibu sana ubekire wake namba ya egali akoteba nga Onkorogo akoteba nga akirosi kulende nayo wake
ng'akerwe sim onkorogo mbura kan akirwe simu. yo motel yo kan chumungakire aki aliko manyonkorogo ningo kumungakire si are komanya nkorogo ningo Onsarigo kwani nje netakataka Onsarigo kuna ndoje ni manyita kini nambe you make sure ya ikirasi immediately on the spot without any compromise Whatever go flash bakabarugi baho. Kano yora Bono hinga juja okole yore go flash barugwa basi koro nyarete mbarete basi koro kubeke gazi ga mapema mbona andi kuiko mota kurusira ini raini lazima bono kakikose nabana bane nakiniri kabulika lakini eganga nembe chinsa chi eganga ningi nako tebiti yakonya kondikiri eganga ningi kimuntu eganga guterekero kwa ugantu kakega kwa moko gendo nitugutikorigiririrwa anyway ndiamono Robin Nyambinya agoteba akora chinsemo cha charachani bukite buya Fred Moga agoteba akora chinsemo cha Nyakenya Umisia Secondary School agoteba nere Fred Moga Moturi pamoja akotundi in hadi tamati na boigo Evans Momanyi nabwate liuko igali tambe sana tina manyanga ninchiko lirigeriria kare agotebanga zamani nyumba zilikuwa za udongo na roho zilikuwa za dhahabu. Okay. Zamani. Na mbona gutele yosema ya kero kuri lense muri ya ensema yeso mnamwambia kurunga precious aragira abakiro bya Etwani ya Getembe sente sana autobus Nyamarambe uyago ntebinga unyango nkorogo Etwani yabugire nere napekete nababu ya Onsarigo tikangwa Onsarigo Onsariye nyota gagi uyago kunga Veronica kurwa Kisii Nyamache good morning bwakiro bya kima Etwani ya Getembe engamro cheke iga Morris Osimo akotebanga bwakiro bya all the way kura chisa mochanya gichenche Bigari Buronga all the way agotenga good morning bwakire Etwani ya Getembe boka bono mambia uyagotenga Eliatalia ibna bikeri kurwa chisa mochiri chiaria zateba kurukisi town good morning bwakire tunti ine DJ Jomba baba yao na watenga mjomba baba yao no alimi yamurobule Sept zaire aikenda yuko bigenda kuchirika bono asobonge kegwa gutubwatia emambi yabono aigase Etwani Anko Nkorogona chitabuki kuna mono Bartolomeo Mumanya agoteba good morning Onsarigo Nkorogona Obaigwa agoteba erekoro chinse mochanya Nchonori county ne ya Nyamira no alembe yo morobure Getembe TV Dominic Marube agoteba kora South B nikotundi in South B agotoka county ya Nairobi Barnabas Ekebaso agoteba kora chinse mochado Qatar no alembe yo morobure na boigo Jelda Msupu nere ni agoteba good morning guys mark me present kora chinse mocha Getare county ni Senator Msupu mbiyamona sana dogo saka wanyoni nereni goteba kurwachi chinsemo cha soneka ria mageta goteba kwetu bonchari mbiyamona sana bantu ba bonchari kwa dogo saka wa yocho nkoroga kyakora you know mwabo abuni kanai fande terenti nande kote ile familia musiki mape familia mwana musiki immediate ngwe kunande chinoto change chiro musiki ocha no bukano mapema onyoni sakawa rendre asante sana dogo sakawa senchoko soso muruveno mambie sente zaire ndojiga ali Silvia ke mtu akotobanga Matildah onkorogo Onsarigo buka kile bya na minto asante sana kwa chini siri chia bongone sente good morning garwa kile mambilo cha kotobanga Joseph Otieno abatano ali mimi murubiri kuchizo mo chiri chia siri good morning Etwani ya Getembe ya bugire bono mambia all the way from Kisii town mobate maroba Mukiro ya Lucas Omwenga kurwa chiso chira liota good morning Etwani yabugire emambi yabono genda kuchirika totebinga mwabukiro tuibulenga muko ndani asensemria frequency check emambi ya abono Matildah yes bono manyete egerenga ndiko umwako yonkorogo that point iko umwako yonkorogo numero check okay igoronkoro chika akucha degetheri ga akunya na lero nkikwaro ntoko chikuwanja kwa bano muntu ro muchafu omochabu njiradumo kakara buguli bono ibintu karatika Onsarigo karatika egetonga kirikiraria ntaite nkuburi Onsarigo egetonga ndi kwali kiri egetonga kiri kusini chinyama chiri musinki bono taite ko karakari otali tali igorotali etegete Onsarigo micro mo karakari tali ayanyo tutaite tu kilinkyo bwa Onsarigo kali na sabe amania sambire very smart very accurate very intelligent Onsarigo kali ekegu amania ye ngombe onkoroge ngombe aye paka ye mboli Onsarigo pako bosoto tomboro echumbe yarutere twatambi kilikura beka muku ngetoke kilikura beka muku kwacha nakika Onsarigo nimbe tintu are yarare papa yarare nembuli muuko injeningere neno no teli echiga mwana anatebire yarare yane gweketuka na bura nyore yabulire accidentally Onsarigo manya konte binga bono okonengete ndagere yane nga bonegere madringa sorry ke muntu tali lakini onkorogo
inu ninu mokogena mwasari ninu bali mokogena nonye nasemega ya matanga kwanyaranga chiara riti konya gotonya kurumugu kotimetinga mbirengera likio gotwara ga kitari asubu be gutware yara re gute ne yao Bakamatanga, egentekene ne tonye beke muhuko maega umuhuko maega gwikaranza yasegenye kire ngo chakore kururaze egentekene ne kirika ki ukoye beka gaiga Onsarigo na biri gotato mwana ndi monaje beke to Onsarigo maega gaiga ekiba ga Onsarigo ngaikaranza bono rinde gaigeke ni toikaraste paka no moizimi wasungura bono toikaraste ganje bono ngase tiga kai ngikiaba umuguko yo ogo maega onkorogo timaitinga gusoka leu negeteni lakini tali mangana njenka geto muguko kobere nsemo asokore yara era bachoka kukunyikaranzire te nobe okay ndagira ni wachiga gichai igasiri wachiga gichai eberi tuyo muri kuguri chinda echinyama buchaga yi eberi tukurio mwario nayo gungani Onsari kama ene no bwato bongo do you have where brain okay no problem my food my delicious food don't worry about it matiri tanere twari etenere igoro na rero rinde kyara kwa mugara gari na batari na bondo je na batari straight Kero kunya goteba nga aeroplane kwanya kuri nende. Aeroplane yani brain yo bongo. Ezikati kiri. Bora mambia ko kwa 90 bwakire to manyirenga kwa bokiro byatu kumanyi ali amanene agenda teko korekana asibinyoro ko ikasi birengo bye serikali imambia bona yatune kuligirelia amange bona mambia akakwa bokire we naye na ruwete ko manya bona mambia kia beire kia kogera ayaba imambia bona lakini ndeke tuligiretia yonsi bona mambia kuranga Matildah amangana bado mangana tali maya tuligoro eskuru emo alitisa mu chichenye babuge tutu aligese man egurukunga alitisa mu chichenye ntaro gikusikwa ebirasi bya easily kisha na maana kwamba birasi bigabi abayirige kege nene bitanya korosi wabisaregete sana lakini karukulige ya magana rago ako konekana na mono liro bya busitu ichanda sana magoli why this one happens ebirasi bigabi agache tukale konyo rutali ganya ntaroka lakini wae chingongo chindi bichibinyoro bya icho gusiga iga konyo rule birasi bya ganye school gete school itago gete eraire abana bago sensera baswaimi ado ga weekend abantu mbakaimukiri sike bachikomere birasi ando muno obuno nkorogo nimanyita ari gota chance guchi ekirasi lakini bono soko omete shida abantu abange amatukari amagega gota chance nkware ngaro guchi asichi skuru ando muno ichi oboroso especially as abantu baringe kirasi kya nasari wakanyoringa ase bagosomera abantu bagasomere bakaisiko lakini birasi ebinge byarenge komu aina amatukaitire abana barero isiko batinge kirasi ngiri kyarenge komu gose skuru nere bwate kirasi ge komu barago kumesa asenarabu wa kotiri tonkorogo nga baka tajirense tari gota chance woka ekirasi kya onkomu kya no maetenjira tuare go sombesike twaire sukuru yakore kwene yao mu very smart very accurate tuachande ke tokota chance bona masomo itoma tina matindi insike kugwaso wale go somuta chite school bona motereri ku mobe insike kwa go somuta chite school antaje school Onsarigo tumia irani omuntu yazi kwaru nande twira matenze Onsarigo kuika pipi etiri Onsarigo nego sorry stay na tevere no mosom lakini Matildah ndare na sole ekitolukwana ubuno kusana koranga eskuru nere wikira lero iga ebwate nyumba yamaraba ekuomu nande abana baguta chance bakoenda chinsuna nchiri chiskuru ibintu nebigane byokobeka abana bayita samagi mama be abayiko kwene kinga abana basoma ira sata liagia environment yaberembe bono mambia gatokwana mangana iga ingana iga yabetega aligesima ngonyara tole Matildah ulinde tutanyarora ayu chishwa ali Matildah no ministry sem kere kuligiria mangana eskuru wikiraboni gira ile wete tabati birasi mbego itabane bure gutunyomba na abana bono bagotigara isiko gusa abana buna ebirasi ebekiro byasiekiro abana nge wetani emye mo kuchipale gosiekero isiko no manyetenga asomurobere igosi bisi nkagiretenga abana mbabona itikobera isiko no nyenetageka kuse no nyeli tukelimo batariko gende skuru lakini ekero yekirenga ebirasi ebigambira ro guse chi skuru cyo borosonchi wate ebirasi ibibwate ebire bya momo amatuka yega ama mochona bagocha somwana nchi o kawaida guse muntu nde bwensi bunanche nabo igo ama mochona bakogenda ase abarai bari bachorire ekiagera omwana nchi gose abamenye ne babo ibuli be skuru yiga kero bakorera mono
egente egetangani bakorarigereria abarai babire bakubeka abisi kora mutukamagega ekiagera rero chibesa nchiraroro ekigancha nkiraro gyokoneke buna chiskuru chanyare korosibwa kigima anamone serikali ya county etenete birasi bya ECBE onkorogo meetinga ekirasi kiga kiana sarirero na serikali ya county ebonete gote no bwagaji serikali ebonete gote no bwagaji serikali ya county ono rinde gote tikabatoroseri teresi no ene problem lakini ntaite tebia bana bana ita nchedi mbwata amariogo ripe and direct muna bono onyoro munyanga teti ngo itoro baroro mwana teba chinso nechu tomanya ekerengo tangase kasi yane okay ulingane tigurarora amakongu ayuabete ansensembali ya nyantaro gotoka likitutwine sima no security Daniel Ntiri egeta sensembali ya gotose roboti urwali ngiro ichana okonene kegema. Amasomo asaboroki Obaigwa b'emyaka emeke nigo agendire gutwara magwa na nigo wangwiga barachi gukwemyoyo kubwatikana no kubabobe kwebirasi byabo bagosomera egento kiagosira abange chinyasi chiae nigo chiaomokire na inse nigo bire binyu bitabwati no nyine blackboard ase bagosomera nense meiga nigo erase kenanta kuirira amache gotere magesieri kwali bagali ekyumbu n'ekingiti komenyararo gese twanste skuru eyo abayiboli abana bachandikire amaomaro kingiti ekirange nabwe twakane tukuntokiagacha na nkwagacha rutore baka risk ya abana ere very high zenye njobo chafu amarweire amaomo around nere ande twakebegete kingiti kyatagete koroma abana change krasimi korwe twakire ko request rikenengeri kegendred naende omwedi tiche weskuru etako na kutokana government ngo twagachirere na ba support tine government ngo twagachirere lakini ni fain ebirasi biga bisike nigo byagachitwe omwaka w'ekiri bubere na isa na ibere na kurwachinga kecho aborhiwa nao babere bagokorera masomo kuirira abo bisa be serikali kubigikiria na kubiteba koba bitabwenereti asobotumiki asoroboti ruwabotu kwa mapema umutinyoyo ingana yaleto bororo bonge hasabwe buli n'abanyakinyiro bonchokana inensemeye. Watoto hapa wako hapa wanatezeka, fuza wamekula watoto hawana mahali pazuri pa kusomea. Watoto kuna wengine wako asthmatic, wanapata shida katika hili darasa. Wakati mvua inanyesha hili darasa, hii shule iko karibu na mto. Sasa mvua ikinyesha maji yanatoka kwa mto yanakuja mpaka yanaingia darasani na hao watoto ni wadogo hata hawawezi kujisaidia. Ekirasi kitayare kiagure ukinsemeyemo abana nao bari malia nabo igo nande chingoro chiro echingiti chikoleteki chiro the time chikorelekana chigosoka kerumo basonyare ko bagokoba bono tukunyirwo tukoboliga twanyoleri rubeli ria condemnation kurwa somo eliti next iga gototebinga nkoyo gutore code order ngaya bana bago chigokoraki bago chikoba unanonye eskuruiga kegokoria buya asa masomo okubolia nigukwabekwa asoboteneri we county ya Nyamira kubwatera koboko enganeye kurwali baga liororo asabana baiga korosia magemabo ankyo etokubol wero wisas onde bwense orata kato konye atto no tents abana baitu bagendere kwa sababu entatitam abana baitu bachokara matem kaki nabo twerwete tobona kiga abana gaki njera nere yani mwaro gotokonya kirasi tokonya abana baitu kiagera abana baitu bakuri nkorbotere getaseni kya Getembe kurega se county ya Nyamira ilitrene nguruko Daniel Ntiri magana yogo ichania kirage kirukurigiriria nkorege mwaro ria rakini Onsarigo karati kanda kubona asalia baraimbaro aigaga baraimbaro gakibaku kamboro lazima murajia bororo aseta yo murayata yo si muniri kabirenga muneri aigangu sisi to gaga nae kwale gotebe nga chiskuru kwale skuru linga abana batajete no ene mbeo yuka nga kibirasi biri bikorekana sure no never paete roti let me tell you this abagambi mu bwana tekoligeria zayo gusanya mwazinyirwe meremo abagambi abangao baiche gochaga barosi zayo mapema Onsarigo straight obo bembero buo kuligereria abana baito bakasobera iskuru ne chika Matildah
niribuya tuligirire na ando mugusyo mitoro chegago igatukwana mangana iga. Number 1 eskuru ne iga kereta wete iga. Uwezekano yokonyora chiso na sisku ekere birasi mungechiki. Uwezekano bana babe no buchabu bungi kebo. Uwezekano embeo neliwe bokindo banebuli abana. Na ekuruchi muchando no iga segali ene kinga baraiba kulerwe na bigo barosiri ebintu byabere buya omutegereri abinegatiya mangana aliya manene tukunye kuligirira gwate kale temecha. Sorry Onsarigo for the interrespon. Onsarigo ntaitengo ngoboliga. Omuiboliere kabisa kerago soko mwana kurunka. Kogende esukuru eri kabisa ere nanye maete bunere. Bono gaki tali asubu. Ere tarochinga ni ga agete kurabo. Tarochinga ni ga gose. Straight. Muiboli tabu ati mamocho. Yekuru muibulire umwana kantianyo chiseme. Lakini omomocho na linga muibuli tabu ati obushonya se yakwira mwana ko ikabe ko mwana se skuru. Okay. Woni inde skuru irangi. Ina skuru irangi. Ya serikali no manyetenga bono igachi skuru ya serikali abangere ichigo konya abibuli abange aba bwatogo isero sokonyora waidi. Nere range munere kabire. Okay, sorry. Toende mutu. Egera turasi engane yu bono koranga nande abangana akunya kokolekana. Tuwarule bikuru by'abantu bagotoka barase chinguru kirikire wazi ligoro ni gumubiro oyo mutogete mubiri bumusacho yo mutogete asegesima aliyese wodi iliya nyama ya asakuru bumanyanya buno tigango Matildah tureboli ngokura tule sana nga onye abantu bali miregesima ene kisime gya tubirubuya ebisima biro konya bibire nchira iga para kwenda kusino aseme chisiko iga bitigire igo yani bichwalire bisime imbitubiri mbibekire condition era lende magima y'abantu noroje chingoro ichine chinyingo konyora chikunyire abange nabo konyora nga andake ne ebibata onkorogo ne ebibara kosene ekurunga kibara yes ebibara chingoro ngo koretera nde etiskonali yeke guzi naliorama chingoro chebibara nabo igo ebisimo konyora nga chinyinge echikunyire alafu chikatiwe gose chire mugondo konyora nga ubi yamerire bantu mpari komanya konyora nga chiro rabana bakonya guchesera gose konyora muntu ngo itarenge umubasaba no munyora lakini katuko kwa na magana iga muga konkorogoa inkikiri nga aliye sekenyurono ana aliye nkaya inugagu igesima kirekire mirekira sigete egetigire kire wazi tigabantu bakulerunga ki ene kigiya tubiro buronge buya egekubera ebintu bikwirira gusira kwa mugema bantu bono musacho iga sense muri yabonyi manyanya ere nabakagwete gesimame obeliro rege kigetambe mpako mubiro oyu sarikire abantu bachite kuigwa abanyakiro bakotana n'elimisu bayigwete abana bari base tia gwe abana gete bapasi tia gwe iga bagweta iga kupasa wingi toke kupasa we yani bale gweta mbakwete ga kyonkorogo gweta sare gwitera yes na abana bakayora nere gaziro muntu muliri gwaro le bona wanjire ama eli yani base gwajire Matildah okay taibangana chaso umuntu kobo mungaine kobo muliri tindi komanye kyagera nche mwanya bantu lakini rende na abana baringe weta bakaigwa ri musu bakorigire bakanyora nga chingi nchiraroro ekabetereri bagachokurangeria abantu bona bwachete konya kurige nga kieke kireguni bakanyora nga no muntu mubiro bomo ekero mwanchu muliri okurigiria manganayo nande ebige korikiga na kero ginabo gigotoira nga ki na bikunyalikana andake abantu baitukuru asigete bacha barutu asijingoro nechiga ebikoru bigango korekana bire gusi eneki no naye emambia bono ekero kwa bukiriga wasole chingoro chirangega gwosemechi mwara chirigelinga mbuye chire kendenkeri ya ruturime nabantu bali bakora ibikoru biga guseba goita abantu bachi gutuguta bachi kuruta asigete tikatugikiringa ki ene mekeme basikusi na maene lakini Onsarigo talipo berende tato mwana onekonya kobanacha umuntu oyo iga oyo bono otogete mali igaro stenense goseni igare kupasa gwe iga kanyoro gure uyiga kolengana nabanyakinyoro nkwera bale inkiba manyete igoro y'omuntu iga neba yani inkiba kagira tigoro mobero iga musaki tova tigisembango chi otomanya mangana iga nga kingane yalenge bwikiranu nayo mwanchu muligere no mategerere wono mamira bogo ichanire ngane yu ego chasembe abanyanyimbo begetaseni Kisii and Nyamira nigo bachakire obotuke maiga y'omubere okageire koba oyu bw'omusacha gutuka kubekire hengoro yegesima ase kenyero kya ikoma egesieri esa location ya bumanyanya location ya west mugirango abwase omubere oyo iga oirwa ase ngendu yenyagitari enene ya Nyamira. Leo kumekuwa na uvumbuzi wa mwili mwingine wa mwanaume ambapo tunahofia kwamba aliuliwa na katumbukizwa kisima cha maji ambapo mwili umetolewa leo na hujaweza
kuliwa ndio tuweze kujua chanzo cha kifo chake kilikuwa nini. Omokonyi bw'omugambi bw'esapplication eyo ya bumanyanya aserieta Joseph Kinaro nigo akwerera rituko ya igoro magoroba naryo abana abo bare kogosoria ang'ena ase engoro eyo baigwete rimisu na rimorioka bagaka eriogi n'obotuki gochaka gokorwa mang'ana yachagete igoro kere mwana binde byare goetansa bikarora ase engoro iga chingi chichiroro neri misu likabang'usa bakarangiria chitimu chinde kara chiachete gotema kurigereria bakamochikoranga ime yegesime kikiaremete buna egesima lakini machete iyo ime mbaroche egento ime buna egunia ekagera bakarangiria bakang'angakirwa esimi ngacha togacha n'omochifu onega kera twachete gotema monto agaswa gochima ariga bagatema kumurika bakamochikoranga nabo baroche okugoro kwa omonto boigo omugambi oyo iga nigo aenekire buna ase sublocation yaye nigo abantu gwetania babere batamanyiri na bamwabo ase bare abantu mbaro bakageire tari oyomo baborete kurwa ase ebinyorebi ne iga korwa ebinyorebi mene ebinde biriange turigererie torore gose no mobo gose nande nondoretire nera karutwo katotigarete ase ng'ane eye yoboiti ase chinjera chobotutukanu nigo eyamate yomogaka William Nyakundi nomong'ina Jane Mwango korwa ase kenyoro kia bikenene nyabikomu esapplication ya Getare ewodi ya Kiabanyoru ebunge ya Burabu nigo barigetie oboene bw'omwana obo omunyaruka ase erieta Joyce Mosomi oyo okageire buna nigo aitetwe na omobero ye nigo tugutirie ase echaime ase kinyoro kia kura ewodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango nigo eyamateye erigetie ekonywe erio banyore oboene na nigo baroberie omoyiga kwebirero rituko rya ijuma ewiki eye Tangrifi no charo omayo nchiri agano mochigo William Nyatundo oyore anko yane ogenda guchinya Getari gokora postmortem yo mwana usirete oitere tuga ari ese bakoroka kura atogete chaime ang'entire on 29th yo motienyo yo ona otogwata bakong'iga nokoremeru okonge ona tini kone na isko na ondega igocho inero igocho twabwatirana onsibiri chianga onkonye ona timbatiga kina mnene gusi ni maraga kimankone kubwatekana na makweri aya yobotutukanu ase chinchira aho asa matuko abwankoiga nigo omo county commissioner bwe county eye ya Nyamira Erastus Mbui akwanire ayaiga igoro ya makweri ayo ya kwanza ikiwa ile ambayo ni ya karibuni ni kile kisa cha Nyamakoroto ambapo familia moja ilichomewa kwa nyumba. Jambo lingine area ya Nyamaiya ambapo msichana ambaye alikuwa anakaribia kwenda chuo kikuu aliweza kuuliwa, na lingine ambalo lilifuatia hapo ni lile la Kura ambapo msichana ambaye alikuwa ameajiriwa katika duka moja ya kuuza vileo pia aliweza kuuliwa na kutupwa kwa shamba la majani chai. Aiga nigo amenta na gukurira onde bwensi oranyorekane neri mochori oboiti bwanjira ende yonzi nigo araimokeriwe egetambo keregetindi kerichiko. Msururu wa mauaji ambayo yamefanyika hivi karibuni, utaona wengi wao ni wanawake. Ni jambo ambalo alileti furaha sana kuona maisha na sana sana ya watu ambao ni wachanga zaidi yakipotea kupitia kwa mikono ya watu wengine, ambapo ni yale tunasema ni mauaji, na kila mtu anaelewa hukumu dhidi ya mauaji haina mambo mawili, ni kifungo cha maisha. Chingaki echecho nigo abasemirie abantu igoro yinjira baramenye yomorembe kobwa oboiti. Mizozo haikosi katika jamii, na nyakati zote tukisosana kuna njia za kisheria ambazo tumepewa, zile ambazo tunaweza kutumia ili kuweza kusuluhisha tofauti ambazo tuko nazo. Hivi kwamba kufikia kiwango cha kuua mtu haileti suluhu lolote, ni kujitakia makuu. Na kwa kweli serikali vile iko na polisi vile wako sahihi,
ni ngumu kwanza utafanya kitu kama hicho na uepuke kunaswa. Gingo reporter Getembe kurwase county ya Nyamira, Jefatigad Kisemba. Kegema umusekito Vatgar Gisemba kurwase county ya Nyamira wangana yu akwanyaro lire gagulende na tuakura abantu balende chingoro chirichire ase emechiabo no ena sebinyoro chingoro chia kunyetu na chicho usinyumba chia kebara chingoro chia kunyetu nebisima chirendu ligerenchi abantu mindu mikurutume goikano y'abantu bali basiria magima batoka barutirororo wangana yonsi talia maikirano koleta limisuribe asorongorwa gusie bono Matildah yusi katukunya kuligerere nirusha bantu bange bakumyoka sana se mitandao bono mabako tukwanira bono mambie sante okunyulinga nabokenda kutulikira ujumbe Getembe TV ensema ya Facebook Getembe TV ensema ya YouTube nabigasi ekisomo kiri kitu kimitandao nabutulikira as 0741583878 ensemeli ya SMS namba yende Matildah 0726 Nereyo 0726447367 na kumulikira bali basaire member byaba yes bona mugozi yo kware namba kakibuya bona roche murateberera umuntu murateberera umuntu mugukwane namba kabiri kwana riende 0741 58 38 78 3 kubuyamboli nyasaye tekera umuntu ebyegwa mapema abane mbali tutari wakerio gimono nyasaye na eta abantu ebyegwa wao abande babwata umuntu umugare abande babwata urumemo rito abande babwata kimiro kinene abande babwata maisa magare lakini tiamboli onkorgano maiteke ukiongere eke Onsarigo ko senje tagitari dai bande tere aya matagita dai bande tere tomboli ngakuichi togita njenko munyagitari straight. Alright, wari mwanchumu liringa ngane tinko ena tumukomo kebono mambia ekero ensemeli yende togo chikora soa ensemeli yende lakini nde asobono mambia tutachi kwenda ensemeli yende ngane titonyora mantu babiri bokayiga bako tutabinga bwa kirubiya bali batonyora bono mambia Getembe good morning Etwani hello bwa kirubiya ngayuwa kakurwa yongwa kakurunyo bali masala ni ngoyo Masimba Town Center. Omwalimu Nelson Nyangeli omwalimu wae tonkoroge biranya 8. Sita. Ngaki wote umukaka. Mbiyande. Karibu sana bantu Masimba mabokire bya. Twabokire. Aha. Kenyoronga tegarete. Inyamili kwa onkorogo. Onkorogo no bovekirande. Omotomberano. Irenga. Aye mwana nirengaiga. Mwalimu korogo mwana. Street. Asante sana mwalimu Nelson Nyangeri. Good morning Getembe. Hello. Getembe. Etwani. Bukitese. Ndaliwa na ngoro. Aye Montina Rojinga aliyekuwa atakuwa siku moja mbiyule data. Abantu bakeroka. Hata nondo maga. Aha. Bwakire buya katika morense. Montina lakini kwa ibwera kwa umbali sana lakini ngonya kwa ibwando ma. Ngono manyete Onsarigo no nkorogo to manyete Matildah kemunto. Ina mo kwa umbali lakini hata banga amaya na mkwani likaroka Montina roje mteme mbiyelma. Yango sana mafundi wetu wa mitambo wanashughulikia hayo maneno ayakero ko igulego na keka tukura mayenga kimtubire esimyo mwaliga tebya mbyoto nyora bono mambia asensemeli ya good morning abugwa kire mambia bono atukwanire ngo omuntu wa mwigato tebinga na kire gagu kutuyule Masimba tuyule keroka airende nga yubu atekuru bono mambia asensemeli yetu wani ya good morning hello ko vipi hapo hello. Hello, good morning. Yes, karibu sana baba. Good morning. Etwani ya Getembe ko sewa no mokoyone. Mokoyone. Sorry. Sorry. Nerero na dimugeni ko sikonga ali mwa munali ngote ningereni. Abantu bamwe munali mbya bali kitutu. Ensembu yere. Nga kietu ni ko chago. Etwani woli kukura ngote nara antulio na bokite na bokane kibuti kabono mo. Amaliogi inga kiale. Ono biyatwala twabokira ono tikatwala ranga Etwani ko nyako tobugera. Santa isimiende. Getembe good morning. Etwani nga kiere gago. Hello Getembe. Mbura no ga yego ikire. Ayenga kiumugirango. Korati. Joshua Manono omonchali giata uno monchali. Nero ya monyena. Ayenga kitata Joshua. Igabone bokere tumati ande gudi.
One na kile tuna kasakita gango na kopange bindo sagera nchake korusho gocha utipigipigi pamoja moneti gali. Igombi bwatatago. Igabone bwatatabu yago totige mone insake mora mendera gatiuni yake goro. Asante sana bro. Thank you. Kina kialinge kienge nchenu mwanchu mulirili toka no mutugo mosinini. Yes. Onsarigo. Onsarigo chini tabete buya konya bakumugamba. Bono koraigo onkorogo koraiga. Matilda. Yes. Tumyoka somo tumukomoke. Tukuirana alafu baada itakuwa safi zaidi ensamule ndio juri ya kuomboka kunya kolera kurugalia kuira ntwara sembeo kero tukwenda somo tukomosini toska tuchale Onsarigo Geofrey Marietane Matildah Obaigwa Nankorogo Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusega sigire mechando ya marwire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka chire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyeko yarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyumo cyobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu ncha samarieta ngoro kwano ngaki ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinga konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroya nda manga yale ngo mubero ne ntamanyete na wenete asamange bakirisi migwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au
watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Sha Ceramics netuka iyo n'ibintu by'ubwagaji aho asirigo lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo aho mbabwate chitangi aho nawe gukurose company aho locks and accessories babwate chichogo se toilets ejijire c'echingenjo aho nawe go n'ibintu bigutumika se a bathroom babwate kitchen sinks nawe go ne tap babwate bintu bigukora plumbing aho babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo aho babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo aho kone bale boigo ebintu bunabona wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi korwase company aho asibabwate chimashine echo chiko chiburukania babwate biro by'echingenjo aho babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seligo lirense niko bakutuka ase nyombere manyakanta na Cansons Plaza asebara ya Kisii Kisumu imbe mu kijuiga obusongo asamange naboko bakiresi bibwetera se kinamba cyabo 0703943972. Ndagira njana sabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asichinse mubuna outside catering. Asimeyega buna chinyangi chunze, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankwena nabare obukoreri asichinse muboyego buna decorations, chitain ebirogo chimesa chikeke nabo igonkuru barobo koreri bwa public address system diubagotoka mbarabari ne skuru y'uboroso ya jogo samange bakresimyase namba 0797119986. Riziki Caterers ubwansu bw'endagera. Getembe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction gusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ikiyanga n'ebintu ao abu ase bali na mbeyemo asugutwara machine chekerero nebinde binge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwata chi computer nebintu ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoroiga asamalieta kwa Alpato Maliba mwalimu monne Getembe Technical Training Institute. Serikali yakolire sana sogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cy'obufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cy'obufundi
Biamo. Boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche ne chi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munobono social work human resource management na nigo bakura chikosi echi ase ebiringo bia artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebiringo bikromono mbaitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Getembe Technical Training Institute niki kutoka kilomita moyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakure konge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga, a Dean of Student, Getembe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana ugetwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments togosa. Na yonyolire kwareto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Getembe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga anniversary na yenda mangamna mono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase tent ebirogo decoration lighting carpet na sound batarere ase Koroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimia sinamba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tembo abo bagokolemirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyumuchuyigo busongo eywerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sete namba chabo 0111
161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerokatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Alright, karibu nando mwanchu muligele no motegere libono mabia aise ensemo ya magazeti ukunyulinga Etwani ya Getembe bono mambia tukusangama sumurobli Etwani bwakire good morning ekatoko sensemiga ya kabere asuru kumanya aliagwate kabono mambia bono botonyora sembyo nyurenga umurobli Etwani uguchira ime Getembe TV na Getembe Fiber imambia bono nekatonyo kusangamo nchikuru kwa Geofrey Onsarigo Nchenkuru kwa Matildah Obaigwa. Karibu sana sensemo yega yechi gazeti ritukuria lero ritukunelia Jumatano. Yes. Ekatukulilia alialikirwe asoboliki magazeti na aliakoira ibirangi binene nilibagali nene asoboliki bono mambia na ino bateli bagali abene kingwa kutubwatia bono mambia lakini atuatia kwa kumanyu mwanchu muligili genda kutubwatia alia sensamo yemitandao na kutulikira ujumbe gosetu bwatia lietaliago asigetembe TV ensamo ya Facebook na Getembe TV ensamo ya YouTube na manganonsi akoba amansu zaidi kumanyanga tuko pamoja umayetema titu sakero tukumanyanga ningorama 92 kurana sama yetu tukokoka sana yes yakora ntuko manyingo tuliye ngo tubwatete nandi ngandara kubeka geta seni kiga koba na mbayamo agakora na giya chire ngoma na mbayamo na butambe kile kikeunga anse twensi tokoba no bwansu bwaigoro karibu asa magazeti gazeti mbwate gazeti ni ya The Daily Nation na gazeti ya The Standard nero mbwata iga nero na chekuligereria sentra iyo bwangu kima na boigo gazeti ya People Daily na boigo gazeti ya Taifa Leo torigereri aliale amanene gose headlines kunya murekera aliale gazeti ya The Daily Nation bono mambia engana kurusiko a free school funds drop to 7-year low
ningana enene eire ubulito anse epechisiko gazeti ni ya The Daily Nation nabakora igoro ya keli bono umwaziri gose umuliki anse wizareli umuliki monene wizareli semi Julius Bitok ngakibono akomochia kirege anamono abalimu abanane biskuru anse birango kulende kuligeli ngana igeli kili chube chia kabere bono mambia nkoro kirenga chibe sachira serikali ya begete asisemi chabosa echichi ya lenge ayishiringi chiribu emerongo ibere na ibere chimi ibere na merongo ene na inye 22,244 niyo chia keiwe wika chishiringi chiribu ikomina isano chimi isano na mona ikomina inye 15,614 nene ngana yale timi chandene mena sa Bible karuchibe se chiruma itubona Bible Matildah mbama nyetenga ki chisemi chabosa unyulenga administration chair ulema igana bono serikali yo muraibu nsoli yo mukoro Uhuru Muigai Kenyatta nigo lichiko lya lenge chibe se chiga abana basome busa bono ebajeti chibe ya irani wensi nkyukerete kara sababu o morobelio yiga bogosoma gosekonyora basic education abo ibuli epatari wakanera marange ekere inigo yachageti wene serikali ya moske mwa Kibaki ekero bono batebetenga amasomo mbosa ane monekero buna bono korochi skuru choboroso bagose skuru ya secondary abo ibuli baru gento gekego ane mono buna chibesa chiri echa I think chibare koro ni cha remedials na abo igo chibesa chiendagira lakini bono nandikiro kurigire serikali ya bono nigo wizara yechisemi yagendere kunyakurwa gose gukeiwa okerirwa chibesa chiri chigoswase wizara iyo ikibono kyaletire umuchando kigima gose ikikyangerere koleta egrupe asaba ibuli igoronto ko ntigoro isemi asitwaro chenga abaibuli abange mbaga ndisemi chabo chitingi wesabana babo lakini ekero mu ibuli yakoro mwana skuru amaite serikali nkuru support nande nsemeli yesemi ekunya kurwa ebitoki ningana ekoleta liyo roche nelibirali nene asibirengera bya bange ayo mwenyene kura uno muibuli uno mambia gendera kuligerelia yo na ukiyatavakari yote kuligerelia ebechi ya kabere bono mambiga zeti ya The Daily Nation yukonera igoro ya university lecturers declare nationwide strike as strokes collapse ngana ali ya aborokia abechi university nikobono ba lire irenga niko bakubeka ebyoma na makomba bonse maiga ichinkwana chiabo gutuomera ikenki chikwana chiaba arokia university lecturers niko chia tuomera tebyombe bibiri byaba bikurwanira obwene bw'abalimu gusaborokia university niko bya tuomera te maiga yote igwana ne serikali asibono ibyo biga bikumochia mono ekyombekelia giyo kuligerelia amangana yengelia guseme shahara y'abakolimeremo SRC Salaries and Remuneration Commission asogotaikerania amagania ali banyarako bakobeka buna EB gose CBA gose collective bargaining agreement narochenga omwaka 2017 wika 2021 nero yanyarete kuba honored na boigo eyiga bakorera bono ne omwaka 2021 wika 2025 bono nekironga lecturers bono ochakira litikeli lero buna tukona chiskuru chonse gose university chonse chire cha serikali mense ya Kenya bono aborokia ti niko barasumuka batageti merimeyo batebirenga bono ntu turagenda kando toikaransanga turalischombe alafu mpaka serikali manyengi tokora nabokorora inki umukia bwebyo biga unabono ekyomekeli kia University Academic Staff Union wasu na kelia agia Kenya gose Kenya University Staff Union kusu ibyonsi byanyarako bikoralia benenga mangana igantujugwanchirana liyo ke serikali ya iteberanire na guikirania amagani yetu ali tomukana uyinyenyora sobo ime chibe jini cha kabiri gazeti ya The Daily Nation bono mambia omwanchu muliro motegere nabokora yonsi asegazeti iga tuligata segazeti ya The Daily Nation chibe cha gatatu bado na chikoto ira singana eko nyakonyegelia ebirangeli byo mwananchi mangana alia akolekanete asegejurukeli ya kwa binzaro unyolenga na mangana yugo sasima gwobo tutukanu goroku garoli na ndunyolenga kwa binzaro na tuatie tekoteba igoro nensemo gusine omuchi orange mono sana kilomita chinke na shakaura yes igana bokonyoro mugano igoro yakanze kenga iga ulinge mwaye maiga yogo stuli wana kumanyigwa igoro ya obo tutukanu ase omugosi aso ejirani yaye ya sireti abana batano nomo asabangana yugo tutukanu no gusasima kwebirecha gusekotali yogo ikirano mugano iga no irobo litogagu kigarage chibe cha atatu lakini tukinya kubuli bado tuligo kiranga ki matita ko kwenda gusasima kule buli amabuli
maigili yangu sasima na yekene iga ogwetoma gochi edini ne yakinki ekirenga kya ongereki kira muntu na wateganga nki gekogera kogenda anyane kanisa enyombe iga yogo sasima kose tali rasima ebe nyomba anosi alesi bakogenda basasimire gose no rusana bakare gokorera inki ekirenga nkereki inki origeti korwaro gose inki keri mu koranderi wa 16 echo ebyo negati yabiri obonente kwebole nande kiro konyoranga kwachire andake watwaliro kwegena ase edini yega yatoka nga family yao yabekirwe meyonsi mwachaka koegwa amaigerio gete ako gosere ingi ekora abantu bariko boli okweberenga umugako nkorogo nakwane teiga ekero kogende kanisa edine kurali lyo murandi oli bosibwako doctrines uno whatever inki amaigerio chingirago ko akuba nkubwa chira sisi biblia urabona ko umuntu akatabinga etobe sekonda gitali yakora nyasana bako bwene urwalite yekene bimitimbira ase biblia kwarabuli ibintu mbiroro okwigena gete gogocha ngo bayise go Syria wenyora se michandori kwa binzaro nili ya shakaura tugukwanira bono mambia bugano uyo kibiche gatatu asobo imegazeti ne ya The Daily Nation tuli yali kibiche kana bono The Daily Nation ko bwata magana ali ya siasa ndobogema Gashawa 2027 candidacy sparks is intrigue reshaping bedroom to unsaid President Ruto nabokoranga uyo kabero mokonyo muraibwense Geofrey Gashawa engana ya yukurali ngana chikoba asedebe 2027 igenda kuireta na kubugulia ebirengera libya bange na kuburuga ebirengera libya Kenya asebo ika bange bakagiretenga andake nigo ali gucha go support kusogo kwana ngakiago cyosira unde asebali bara opposition asabanta bange bakwanira Kalonzo Musyoka na Dr. Frey Matiang'i ubarase umurengolia opposition nyoromugano yuga igasibe chichaka bono mambiga zeti ya The Daily Nation oralenga nkikeli engana yekerengera ligyo ko oralia kwa yari gathe ngakikwairire birengera libinene na kuburuga ebirengera libya Kenya bange emambya bon Matildah rigathe yote birengera ni chingende gali ngiketebe kuligikero gekeiga lakini urasa sema ya opposition tubwate rigathe yo mwenyene tubwate Kalonzo Musyoka tubwate Dr. Frey Matiang'i tubwate Martha Karua akina Eugene yes bonsi ene timu emba usana andake eyure mamche serikali ngiyo chikokolekana mbachikuigwana ningo bagutenenia asikirugekeiga korende asense moyende Rigathi Gachagua ndochanga nabo eraboko gosa sana ekiro ikigambiro gitachi kumwanjira nyare kuburia chikura ikiagera ugutuguterware kwaye gusiko buraibwaye wetera impeachment yo nigo ekorokinga ekiro andake amachiko narabonete kubati gukiro umuntu abeire impeached gusekero murayi abeire impeached ikyo kirachiko banga nabo kiramubwate umusikeri Rigathi Gachagua ebene blog cyase abantu ubaye gusabara bwatani baye unyorenga Rigathi Gachagua nigo anyara kubako aronche echameli yaye yubono agotebanga nigaga neti ebe chama ikigwaka eserikali sigo tuko ne chama ya Democratic Citizen Party DCP yonsira magana ali kiresepe ya kane bono mambia gazeti ni ya The Daily Nation omwancho muliri no motegereri bono mambia nabokora magana ya magendero asemura ibwensi agendera kuigeka ebirengo bya magendero ao nyora magana ali kirechube ya gatano nalimo bono mambia olenga kumura ibwensi anyara kubagakura umuro bya magendera asemura vipingo ekurunga vipingo special economic zone ase county ya Kilivi yonsi na magana ali kirechube ya gatano nalimo bono mambia lakini ili ya gatano kabere bono mambia ngo kwanerere omo president bwe kiobekeli kiaba wakili tukwanira omo president bweke ombekeli kiaba wakili kusekia Law Set of Kenya Faith Odhiambo nabatega igamangana ukwanira anso butukano na mirobali eyubekira se ekyobekegia Law Set of Kenya yondake kuligilia mangana ayubwatikana mangana yebigambero nyora yonsi bechekata na kabiro bono mambia gazeti ni ya The Daily Nation kero mangana ndebono mambia no mangana eliyo moichano ekoegwa ubulito kigima chibechi chiagati gazeti ya The Daily Nation chibechi chigatana gatatu bono mambe page 8 of The Daily Nation grieve anger and at Mbobu's memorial digirali amangana Mbobu unyore no mwakili uyo nyara ko bagagu itwa aliyese pareli ya Magadi road maiga agusaso bitu tutukano bona bokoranga ki abantu bange bakwengerelia magombo nibyonsi bigenda tukolekana asensemelia ya guse ensemelia somubere oyiga ombo unyara ko kwachwa ayonsi nabukonyora asigazeti kibichika tana gatatu bono mambia lakini nde nantu araligiria abantu abarayi abantu abanene bahagu kwasa makweli obututukano
Yes, ase Kenyamuro bago tabanga assassinations echo chabiri cyo korekana ase nanda motuka bwangoiga maite ana mangana to akasomire ekira secret abiri to gotebaya na mangana to akasomira ase bitabu history. Yes, to akarorire nga abaraigete ase miaka mekoro anemo nyarebe na kitaga itwa babeta assassinated lakini nabarai bare korokana bari ngigoro bono lero yeikeire okurigire buna amotuka bwangoigo chiwiki nkego chetire omojumbe ori bwechinsemo cross county ya Homa Bay omojumbe omojumbe oyo nyara gusira ngondo were onyara kwa risasi nere ase epara ya Ngong Road nigo wechinsemo cha Kasipule nero narikubole Kasipule Kabondo omoske were nere niganyara gwitwa sinchira ere embe na boy okurigere umo wakili oyo nare ase chinsemo chiga cha Ngong Road ucha Karen I think orugongoro rwabeire hotspot. Yeah. Yes. Ekeberukia makweli. Yes. All right. Amangana nde nabokora mangana ya oburai asebono omo inspector general boya nyimbo Douglas Kanja nera nababwa teliberali nene kigma asamangana ali amogose amone commission ili yabanyanyimbo asikilinga ningo uwente kutua libaga lyokoli kabanyanyimbo nabayigongo bwate chinguru ayonse nabokonyora gagu ekero okora umugano ulikiri chibicheki ande igurese giga guseliberali tindiregati yomo inspector general boya nyimbo ne commission ili ya abanyanyimbo ayonse nabokonyora asegazete iga nde chube chichinde ngukwandira chiri asobono ekegambero gia tukuteirale ingana eli ya mubwateneti omo waziri bwa mangana ali ya ebe wanda tukwanira wikiri oparanya ambese yu andake omwanchumulirili no motegerali egotebekana asumugano igakiro kunyaligerali ansigazeti ingana ya mubwateneti asomangana ali yobukurumi goetane shilingi chimiliona 57 million ekibono ekigambiro wita sekyombe keliki butugino bosalia ya goseti bibi omodiri bibi bone kambiro ya tukuteire engane iga na gotabanga ateli kubwati alichiko ina mangana ali kila sibe chiko ngona mambia. Yes. Ekero Matildah umu waziri oyo ndochinga engane nabemulekire kigima anamona ekero akabeire ekero tukwana almost ke weekly paranya keralenge omu governor ndochinga ekigambiro bono nigo kyaba geko muligereria kigima nekero nonyana segazeti igangu kwanerere engane yo kuline no konyeranga Onsarigo ekero asekero bono tukurigire bono nonye esti serikali chichi county aba governor bange ekero barabisi bariko minyuko mbaraba bakomnyokiwa mono bakuganyori bachireka riri akorire tamu yae gakogenda nari ama mochaya guchaka kubeko gusuba guchaka kurigereria obukurumi obu babiri bukweneke wase chi county lakini bwangoiga mbale bagendete kumurikira uno mugavana we county ya Kiambu musike wa Matangi ndobate oyiwe county ya Bomet musike Barchok nabo igonto bwate oyiwe county former Bungoma. Yes, Wangamati. Yes. Omoske Wycliffe Wangamati. Aboneka ti abali bagendete kumurikerwa kosikobe kurigererwa ngati besanchiri cyabere kigotumeka isi y'uburayi bwabo. Yes. Na umwechumuli na bokonyora mangana alikira sigazeti ya The Daily Nation miyoka sechibe chekati chi county njumuleka chi county au na mangana emigano yulikire kura si county au agazeti kagati gadi N2 ime ya The Daily Nation kabwati emigano boigole manyi na kuegokelia ekera boigensa moyo bonchilia eregagu iyunayo mwenyene uranyara kubukuligirelia na kumanya alionsi ya kura si chiro lakini iko kumyoke bwango mpaka chibe chiche 15 limo iko kwanira amangana kuruchinse chiri chia Michael International News asobono ensilia ya Israel ni goma igayokuralia bene kigimana kuralia esigi ntindi igati yekombekeli gose akiabangi begi salama asensemulia Gaza ni gomono ekorekananga abamenyi abantabange aliyeso ensemulia Gaza City baro choborobo nene maiga yokuraliwa bene gwatika wisegicho nyoro mugano likire galia ase egazeti ga ya The Daily Nation bunu mambia na mangananda mange nalikire kulende kujakora gukoira guika sensemulia yebiti ase abagosolia nabokora amangana au alikire kulindengana enene tukuliga igase biti ne lyomogo nene sana bono fide kibuyegon uno musbatu moni ancho kigi ato Kenya wechita elwe mochibisa nada sintunda yende bono fide kebe ni gale abuguriye bendere nabo yigo koleta limisiri ya Kenya unyore ansama mbelenia manene gotobana kibion makes history with 4 gold medal mangana maya sana
kigima gali totenga eko kwako Fred Kibegon soko kolibi yake machimbiri chichia 1500 meters sama mirelia manene aliensamilia Japan Tokyo si chimbiro chirichikendera tegalia ime ya Japan ayonsi na mangana orenyorere ayo mwenyene nichisomo au ni minano au abyokolekana sabakosoli nichikosoli kurwa gazeti ya The Daily Nation ndali kumbiraga wa The Daily Nation tokenda Matildah. Yes, ase gazeti ya The Standard kirongo bota ningane ya Faith Kipyegon Onsarigo. Faith delivers for Kenya in Tokyo with 4th world title. Onyore chigoldine inye ase okubwata ni consecutively. Yes. Yani nga kiro mwaka kosekira sama mirani ya Africa ase 1500 meters Faith Kipyegon onyore chigoldine. Na boigo ikintu kyango geti ase engane yega ya na bwatete umusubati gitukuruku ewoi. Ore nere kurwa ase ensi ya Kenya oyobono anyarete kubwato koboko nande bere bakorezo ezinere wiko musubati wenga kero Faith yakutangana ko banambemo ewo yakanyara ko banamba ibere. I think ase abantu mbabwanete ko learn from this, especially on the bwensi ora sense mende yonsi asubura ibonde bwensi ikiagera apuno murai no bwanete kubwata abantu banda okoboko letonde. Yes, abando konyoranga mbabwatinda mwamugete akoranganda ke aise ko mo train atware chinguru nigago chikomobwa anyare ko muri title lakini Faith I think nabwate nyasauli yawo sasima twarulaba mnyoki abangeno liro bali gusi ababo Erenobiri ababo Merimura abamnyoki tugwetogelia kigima akina Faith Kipyegon abaigabo sina Kenya tugwetogelia bono engane yokungusa nabo igugusira echitaranta nibu abamnyoki abasinyo bari bakire international bayiraneka bali inga Matildah nanyare ko mnyoka uyu nanyare okoleke babwata abandi asukine chitaranta engane yachagete ko rurituko ria mwisonde usama tukangabire aitire ekero barorekanete nga Faith kirakonya wake zoezi tari kumutigo musubati yoyonde maiga korende enengana yoko kya kigma nase gazeti ya The Standard nigo ndochekoranga unmasked RJ Pukis ukwanera omusubati omanyekanete buna Agnes Wanjiru onyarete woitwa so mwaka 2012 mate 2012 wikirabo ni miaka 13 ewata glimmer of hope bono nigo yarorekane nga andake enka yaye Agnes Wanjiru nechekonyora obwene bwabo ekiagira nigo kulengana ne gazeti ya The Standard ekire kuratwirania asi emyaka yo oseaso mwako yo 2012 nige kwerabuna Wanjiru nigo anyarete ko bakagutechirwa nse gose akanyara kunererirwa nabo igo akanyara goitwa na omubiroye okarutwa septic tank andake septic tank totebenga tangi buchafu ibi boyishoba yes na nigo ase myake menge obusaiti bwabiri boko biswa kolende bono nige kororakana banyare komanyanga main suspect ningo kusumukagirwa omonene kigima ningo aso boitio oiga oyo manyekanete ose oyore omonyanyimbo korwa ase nse ya Britain lakini British soldier tetugikiri bikoru binga unebiga Matildah ubuyitibule bokolekana bwabiro bokolekana chinsamo imensi ya Kenya sabantu bagoyitwa kwigo muntu niga chitaka yitwa agatugutua kabowa agatuguturo sana ime ndakaiwa seubiye gotugutwa yonda agatugutua agasekirwa segete ucha kutoka baadaye ibine bikoru togogikiringa ki mwenye bantu twale utu naye noekero muitaino no muntu tali ukumuitana kuli chibu chinkwana gukwanera nikekene kubwago ito muntu yes. Na bono ese page ya kanese gazeti ya The Standard nigekoranga Robert Pukis oyo bono kurasinse ya United Kingdom nigo bono arachi kubeko busyo bwekegambero emyaka 13 yarire kisa obuiti obu bwakorekanite na egentu kyagerete andake obusaiti bokanyara kobiseka nkelinga nigo ekira korete egekoro ikiga nigo anyarite koiro so endege na koiruka akaboro manyete kirate ya sense ya Kenya nabe okonyoranga andake konyora nonye evidence yako ba Kongo lakini bono nga emyake iga nigo bono nande ense ya Kenya serikali kigambero bono kemukire ekitambugiro kyo kumubeka obusyo bwekigambira nyare kwiraneria amashtaka yo omwancho morigererio mwancho motegereria ayuna yare ase gazeti ya The Standard obosyo bwe gazeti yo na boigo ase page ya kabiri nkukwanderere igoro yo kuliko kwa banyanyimbo ekira bona banyanyimbo chiribu 10 bobonete koliko lakini rindo Onsarigo engana yare tiromo chando moneneneri ekiombe kya NPS na boigo NPSC ndubate commission ya National Police Service na boigo ntubate
hapoto neneri bwa National Police Service obonyene bono nigo bobwato muchano nga andake ngo kuchigutinira okulikwa kwa banyanyimbo na inyora nga ekyombekega gose commission ega yaberike gutwara umuchando no muteneneri bwa banyanyimbo gose mu Inspector General Douglas Kanja ane muno ase engana ngo bwenete gutinira emishara ya banyanyimbo igentege nege kubunuka iga no gutiniri nando no gutini kulika go ikebesa nero emishara ngo bwenete bono usikuliri ngani iga ntonyora se the Daily Nation Douglas Kanja no mu Inspector General banyimba agotabanga inchi uno murayi banyimbo nimbwata chinguru jotendera ngeli yabo nabo yokolika e commission ya NPSC National Police Service Commission nero nigega tebanga nintune commission nintubwata chinguru chokolika nabo yugo kuhaya goseko embroi na gotendera ngeli onyorenga serikali kwenye ya proposing na ndinga umo iroberio yegabo kulika banyanyimbo onyara gukora gwetira se intira yemitandao ngayo no nyerika bugo kubolinga ki okero kulika banyanyimbo online abanyanyimbo ibintu mbere babwente kurigererwa mbabonente kwenda bakezo ezi komanyanga mpara bibale fit lakini rende egegando chinga mbatu gutera eritare okulikwa kwa banyanyimbo online bono nigera chigokoro elio kogenda kwarangiri gukwarigereri gukwaro nore burungi nore buya no bwenerete anyway na ase county ya Homa Bay ndo chinga ekwera ekeromo waziri ububolindi bwaime omosikie Kipchumba Murkomen aringaroro nigekoreranga why Murkomen wants boda riders in security meetings ase bikare biga jukwaa la usalama ebyabeire kawokora nigondo chinga aganeti abateneneri ba boda babonchere ba boda banyare kuba involved maitene egenge nchoke gima especially asamotuka yegekara yarokaninga ebyasara kusabonchore beche pigipigi bono babeire emichando. Alright. Lakini sector ya boda ne sector mbale bachakire gutumike sector yo kuikirani oboke bago gete bono nakikirire omwaziri wega Murkomen akanetinga ase bikare biga byo kurigereria obolindi ase county kurwa every sub county abateneneri ba boda at least baikirana se bikare biga twaralire ntwarana second ya Kisii igali orochirende ligo kolekana gati yoboteli ba boda na boda nyene abarayi ba boda na boda ne serikali county n'ibintu nebi negekora andake kero kurigeria ase gazeti bono omwaziri obubolende bwaime Kipchumba Murkomen aganetinga abana boda babe bakubwatiraniwa ansoko erekyanga amangana yobolendi gutingi wale kirege ekatugwanda amangana yobolendi bayiturere industry ya boda industry ngenchene na Matildah iyo ndake akonyira abantu sogosuka kyujumi andi ni wente ko libagali abena siske nene na barabuna ensemble yobo sombi ewe maskani naboigo chinka chinyingerero nigo chikonyora engeri abo gose bakonyora umugati obokira rituko uwetira sobunchoriri abo boda na gutigana nayo ngukwanerere ogosira kwaye mbobu umwakili oyiga nekirondo chinga umusani oye naronyare tukubekwa byara kurinde nigaire nga nigo yarengingana yoko gosereria kigima otatigana nyarete ko bwatuko na boigo ase emisa yaye gose asama sabari arenge bokorero oyiga umwakili mbobu ase echinse mochaka ritukorigoro nigobono abarari abatanchiretu kosoaroro kubwata chibicha gwaka chibicha nabo ko magana igoro yemiseyo yanyarete gokorekana tari mangana na ase page ya gatana egoteba igo kwanera igoro yechira chumura ibwense muske William Ruto gochase aborokia gose abari mu imense ya Kenya nekere gotebanga andake kero omura ibwense akonyara korieira nga nachikoneke nga 20% y'ikinyomba cha affordable housing chanyale gochia ase aborokia ninki kiragere bali abateresa gose nurses aiga since ya Kenya police officers na boigo bande bonse bakora imirimo ya serikali mbasa bachinyoma umunyete ushikorra ntwaligirire ntwarora litkolire iriya mu iga kurugoro kero ekerengereye kyumura ibwense gukwana professionals na kuruchira igati yabo keralira abali mu chira gusaborokia kubatebinga amangana ali cyumba cyekerero kirigulirinse ngango cyari koba gochibali konyora chinyomba namangana na tuli kunya kuligirire abali mu abayiga mu rubyo kurunga delocalization gokoreka nole asabali bona bugente gukora imirimo kurusobo buno tukewe mabuli amanga bakenya bakweboli umwalimu yiga okolire imirimo kurumwaye gesona enyumba yekerera ko egune yake yakora mbuo yakuru nabana baye enyumba yinkiago kolera nabwo atinyo mu gustabwati nigati mabuli amange nekekora sector chinde ne sector yaba teresa nsamu yabo chenu yani aba nasi abiga sector yaba nyanyimbo na birobono bikoboli ne na intu ikatonyera bo chiyombe chiga yona mangana amanene agenda takoleta libirali nene mate Onsarigo asengincho yebiro ayo na yanda mangi na litwabire tukurigire ase gazeti ya The Daily Nation ayo bono ntache kuirorera gose ntache kuirorera ko yamurikira kro ase gazeti ga asengincho yebiro nkakiretenga okorogo maite
never never nguchana never ya murulije ekulenda tacha na never Matildah subwango kigma tukuligerelia nindo chigali yakurukunga Bartholomeo Momanyi agotenga igure skuru elia ki obosokwo bonene kurwa omo MCA omo jumbe mo governor mono omwalimu monene ere naro chiga Nyamira ya ito kira egento ere magiga pole egava ya Nyamira yengoli kale boyo kwa no murakano lyolenga siga asi amangana lita trending. Yes. Mama ke Morina kurwa chiso mu chiru yuko. Ayi my sister, good morning. Agotebanga buwakira buya Etwani ya Getembe no ali getumuro byogokera mangana yonsi. Asante Trisa omboka Trisa kurwa madhare no bamoja anelisaria ye Damaris ke mto na abantu bonso bali ya Kimai Busamaro. Bagotebe Etwani ya Getembe buna kutambe wansa kirage ekando chinga chikomyoka Matildah ekero kurensema ya gede kemo igato genda se never. Babo ele mwache alivyo Suzi Eriruma White babo Victor Mondo Miendo Mosoribwege Susu ndo chenga na ubaligete chi ujumbe chabo gega Nafta Leonyango Rose Michemo Jeria Kerubo Bartholomeo Nande na Vairane Tegega Adrian Simamke mto chiko soma ujumbe chaino abuna ebiro obigendrete goska Basoro mwanchumuliringa tugwancha ko tuanche togendo mutumo komo keko lendu nyolenga Etwani ya Getembe nabo inkwira ntule nyuma ya never mwaka konkoro kiba changu chalega mangana mayekigma anse obwanso bonene anse Etwani ya Getembe tuska yado tuligere ujumbe na kutubuatia Etwani chekoro kwa Geofrey Onsarigo nchenkoro kwa Matildah Obaigwa. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso busega sigire mechando ya marwire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole Obaigwa mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya egati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyo mu cyobosongo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu nchasa marieta ngoro kwanongaki ana arwareta marwaire ara mange nkagenda chinya gitari ao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinja abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering,
Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Sha Ceramics netuka iyo n'ibintu by'ubwagaji au asiligo lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nawe gukurose company au locks and accessories mbabwate chichogo se toilets ejijire c'echingenjo au nawe go n'ibintu bigutumika se a bathroom mbabwate kitchen sinks nawe go ne tap babwate bintu bigukora plumbing au babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au kone bale boigo ebintu bunabona wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi korwase company au asibabwate chimashine echo chiko chiburukania babwate biro by'echingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seligo lirense niko bakutuka asenyombere manyakanta na Cansons Plaza asebara ya Kisii Kisumu imbe yo mucyuyiga obusungo asamange naboko bakiresi bibweterase kinamba cyabo 0703943972. Ndagira njana sabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asachinse mubuna outside catering. Asimeyega buna chinyangi chunze, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankwena nabare obukoreri asachinse muboygo buna decorations, chitain ebirogo chimesa chikeke nabo igonkuru barobo koreribwa public address system yubagutuka mbarabari neskuru yuboroso ya jogo samange bakresimyase namba 0797119986. Riziki Caterers, ubwansu bw'endagera. Welcome back mwanchumulire mwategereri nanda hasumururi Etwani ya Getembe bono mambia natuatie ko kumayinga tukuirana ngocha twena never akinchubanga nyuma ya never tuwate ngambo anse tuchubano mheshimiwa na rebo Fox Maira kwa se wodi ya Masimba giga studio astudio mangana mangi abwetina siasa imambia wani ngomera kutubwate tusuka tuchali Matildah. Yes. Mama
straight. Onkorogo. Uh-huh. Sana, it's your time. Okay, there is no any problem, whichever, wherever, whatever, there is no any problem. National anthem ya never, never, never. Hallelujah. Never, never ya ne alero, ni gonta etechire, aba koli mirimo bonsi, pipa Getembe Television Network na Getembe FM, mapema. Okay. Aha. Oborai oborasige kubakiaho. Oborai oborasore. Lakini taite nkubuli gatali asobo benya sai mama ke munteke monike ngakorutacha. Umuntu chire. Umuya kabisa. Okubuli oborai. Nyasaruli. Live and direct. Nyasaruli kabisa. Haruche kabisa kaki abana bali banyale bachandegete. Abana bali chintakana bachandegete. Abangina bali ababura kabachandegete. Ngoborai mbakonye. Chitaracha ligeli chiagule. Ngoborai mbakonye tata. Mama nyakurua mwanga komoa. Mwanga komoa. Digeri libona muna chitaracha chiri. Digeri muna chitaracha chiri. Okay. Nyasaye tata. Umanya kururu umurai. Umurai yo muyapi. Abakorre merimo. Abakorre merimo. Very smart, very accurate, very intelligent. Liba kama kumutiga. Kisabu. Unako bakorre merimo. Kisabu unako bakorre merimo. Maambi botambe. No urili uchieli ngomogambi umaete. Umwana one aserire school fees. Nero kuiburrit. Ongendrete komnya kochia sare buire. Ngomugambi umatengi wete nkorusia roki. Enugule. Oigwete korusia roki kurwaso mugabe. Ya no kware gutia ko moe kure iniki. Bona moroche ga kitali asobobe. Abagambi baito. Ntubona tiko bachinga kichingi ya chinyororo igere batokorire mirimo. Lende kiagara nyasaye nato baete. Nyasao toira abagambi abaya iga very smart, very accurate, very intelligent. Mama goso agoteba ngomugambi tariko koragasi. Ngatariko koragasi. Usaligete. Tariko koragasi nande kobogete maambi ngomaeto mugambi omonginone nyagitari ale konyoro mogeni. Konyoro nero moete mogeni uyu. Ogo chiro mugambi ngako chibesa. Ayeto gwake isabu, ayeto kolenda abantu ba ogochigabo. Urarati go mugambi aratoroseri none para. Uratigo mugambi aratoroseri nonyene chitarache chiagule. Gaki ngochanda murabarai. Abarai batata bachandikire. Paete witi gambate bia abaligiri bane. Bonsi biba Getembe FM na Getembe Television. Ntatemba tebiga. Tali asobobe. Egento mogokora ka bagambi chinga kichinyororo babakorere mirimo. Tali ngakera lituko ngomugambi ndusiere ini. Umugambi umaete nachiraiga kei umugambi ndoche kai ambu umugambi aino muntu umuya aino muntu bwate no reje umugambi oikaranse tabuli ochi ryongezeze oganyerete ngomugambi akoruterekende liba gogutigo umugambi yake sabu yaje. Okay, nko batebi ngonte imuri nko baeresa nkongeresa muri nko baeresa nkongeresa muri ntatemba tebi abantu baminto nganaki gusi yaito yonsi ngima kwa chumura tokoreiga abagambi nabaru karatiga bararara mara Facebook tara omogambi vipi how do you do igage turabantu 10 ngotomule kende. Okay, omogambi rendera oranga ki abantana abane tigamba tumire. Okay, omogambi egabona ngwostirafu omogambi vipi rigereriga kwerende FRC bono begete FRC ga selfie obegete igo orogeti omogambi amauchi getorete tegabu kando gabu orete tamauchi ande gabu kando mapema obekerete omogambi ga omogambi ndero twa monyoro omogambi twarenge kuria ndero twa bakomotera nandi kwamenya kuru kwamate omogambi rende rutakende omogambi oruta gaki erenga yago chirusi erenga yago chikamakuru mokonya kuchanda barai sigwa pemberizi wara sigwa soroli never
Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikubotoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya segeka ngokwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekarigori iri abantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi na boigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Welcome back mwanchu mulira mwotegereri nande katuyo sangaso murubuli Etwani buga kire kege mabono mambia totabiga nkoba tule no mosike mushimiwa Post Mairura kurase wodili ya Masimba ya Masemo giganse studio sengambo ya benda bono mambia Matildah nduchinga mwageni wikire gase studio na ndo mwakomone komole atule kulinde tutamoleta amaite bawata ya ladies first karibiso mheshimiwa bono mambia. Good morning mheshimiwa. Yes, edita Matildah Obaigwa. Karibu sana na mheshimiwa naye I think obwatili tarire likone to mchanganyo kidogo asoro gongoro kusi eleta boss the first time na liroche nasi nitosoma lakini vende karibu sana na nabo ayo mwenye no goteba ngakire teri gali gwatuko na ndo manyenga kia abantu ba Masimba babogete chinga kichiga. Asante Matildah. Yes. Italia nenje mbozi mwira italia nende liko. Na ngoro kwa mama na bantu mbozi mwira. Iliko liko nchirenga. Italia abantu bende bantu bawo kulisoma. Because I think in the entire of Kisii region nchirenga ngoro kuyitiri. Lakini aba swati bane barabana wala bana ali Masimba. Bakango kumura ibwana bakamuka bana boss. So ndugwate boss yabo kibauki. Times gali go kongera nduke mayura ndire ya tatu. Mheshimiwa karibu sana na ngakia abantu ba Masimba babogete. Masimba iko sawa. Hakuna maneno. Mbona sana karibu. Alright bono mwanchi muliringa umanyete bono mheshimiwa amefika nyumbani kwa bono nwali nkolengi bono na tuswago sanga akusambamba zaidi. Karibu sana mheshimiwa Post. Nande nkolengi asincho muligire no moteli yakandi kuguli giri gwake abongo ko boli asiri giri bwaroranga Mike Yusukange na sura yake igabantu bayigunki okwana abantu ba Masimba maitenga no ule gaiga nande buna breast and ye award ya Masimba bakandi kugunga kyokwana
yamasemo ketukulire amangana yoburai andeke bono mambia ayenu mwana siasa neken It's true. It is Mwana true. siasa nanje no murai. Nande no murai. Right. Waniga, position of politically Kisii County. Ngaitoka to mugusiale kisiasa. I don't know what you mean position. Ekaro montako ro mugusi. Akotenga oli no mugusi. Poso mayiro no mugusi. Siasa ya gusinga yireboni gebirengo bya siasa ya gusi. Ekaraboni ko ro mugusi what we are doing as leaders banje tegesa ukimugusi. Oh yes. You to get to wake abantu baitamu. Right. And tend to aro monto yomo one on behalf of us. And our position is very clear na wa ragi reflect Matiang'i. Akuwa on behalf of mugusi unconditionally. Yes. Engane ko irali bakali nene bono igabu ensing makenya one term two term. No, I don't want to say about one term and two term. Okwamburi biazana what is the position of mugusi. Yeah. Boshubi wa biamono tibe tingesi kwe bachake lakini ndi gerongo politi kwa minitiga. Serikali opposition. Ngajua. I'm elected under UDA. Kurugono mpaka 2027. Kerotoko and Ogochoi. I've made it very categorical in 2027. I will not be vying under UDA. All right. So I'm not in UDA in 2027. But currently I'm in UDA because I'm elected with the UDA party. Woniganyo mbole lakini come 2027 and that is politics. In 2017 I was in Wiper when I started Kubuli WMC wa Masimba Ngabu. I was in Wiper. Ngacha 2022 join UDA against the will of a lot of people. Oh yes. I had a lot of opposition. Abantu maete mumaete wave Simbarati about in Kisii County na Azimio na Raila in 2022. In Chebozi Mairanga kana ngateba I will support William Ruto. I stood firm with my own resources, with my own conscience, nga support William Ruto with under the UDA ticket. I opened an office na work na office ya Masimba at Nete constituency. Nga support William Ruto with my entire life. We got tormented to Kamnyaguna was very proper. And I have indicated in 2027 I will supporting Fred Matiang'i with the party that he will tell us which party at the name. So that is very clear. No apologies, yes. Allow me ask you this. Why did you chukua mweletenga ekichame ko na je beka kwase serikali and nero yako begete keroge keiga wono gota mbele ko ingi utambole linkina ndatigete Wiper ndatigete Wiper 2017 because the same approach na tumiyete kubali chikura cha 2017 I vied under Wiper. I brought the 10 vice president and the former vice president Kalonzo ngaigora office ya Wiper Masimba ngaoni Wiper Nyaribari Masaba and I lost ngio tambole lingi nanye tigete nganda UDA in 2022. What matters in politics lazima usikize ground. Abantu bane ba Masimba wantebile thank you our mheshimiwa our son tuakachikura under UDA toka kuobogambi and 2027 tuteta kuobo chumbe chenjie chama lazima chenjie chama. Mbio mana sana mheshimiwa kiro kwanera UDA kwa bere buna omowip and monocross county ya Kisii andake tori go feel sorry now that no nyekiro murai wense ko soyore omonene wekia mekiga kia UDA akubarangiria segikaro kwa manyago decline. The president has not called us for any sitting. The last time I got an invitation to State House, I was there in last year. As Kenya Kwanza MCAs, we were in State House. Yes. To have a discussion with President. And in Jibunumo MCA or Choria na UDA, I was in State House. Yes. Na say I have not seen any invitation from the President to us as MCAs to go to meet him, and then I declined. Eyoko genda State House buna aba MCA cross county ya Kisii. That was an arrangement with Governor and Raila Odinga. Raila cannot call me for a meeting. He's not my party leader. I opposed him in 2022.
I will never support his positions. That is me. Igo mheshimiwa tari kurangiria kwaringe president. No. The president did not send us any invitation. It is a Governor Zimbarati who arranged about 200 people from various sectors, and they invited MCAs to accompany him to State House. In Chebuna Bozi, nkamukana jindu wa company. Ininki kwale kukanira. What was the need? Amagendero vale wote baba MC wote amagendero vale chukoi. Amagendero kuoi. Langu ni kuwahimiza kwamba sisi tumepata mwaliko kutoka kwa rais wa jamhuri yetu ya Kenya, naye sisi tukamwambia gavana wetu tuweze kwenda, tumuomba ruhusa tuweze kwenda pale Ikulu. Kuna maneno mengi ambayo tunaweza enda kuzungumza pale, ambayo maneno ambayo yanahusika na maendeleo, si siasa. Na sababu sisi kama kaunti yetu ya Kisii, ni sisi tulipata ugatuzi. Wakati ugatuzi yetu ilikuja devolution, sisi tuliweza kuwa na miradi tofauti, na kuna miradi ambayo imekwama, na hii miradi tusipoenda kwa rais tuzungumze naye aweze kutueleza sababu ambayo miradi mingine imekwama na tupate jinsi ya kukamilisha hii miradi, tutakuwa tumeketi tu hapa kama watu ambao hatuna mwelekeo. In terms of pension scheme, as you know, MCAs are not entitled to any pension benefits. And so we are going to request him to fast track in his first term in office to ensure that we have a law that also guarantees security in terms of pension to the MCAs of the Republic of Kenya. Langu ni kuwahimiza kwamba sisi tumepata mwaliko kutoka kwa rais wa jamhuri yetu ya Kenya, naye sisi tukamwambia gavana wetu tuweze kwenda, tumuomba ruhusa tuweze kwenda pale Ikulu. Kuna maneno mengi ambayo tunaweza enda kuzungumza pale, ambayo maneno ambayo yanahusika na maendeleo, si siasa. Na sababu sisi kama kaunti yetu ya Kisii, ni sisi tulipata ugatuzi. Wakati ugatuzi yetu ilikuja devolution, sisi tuliweza kuwa na miradi tofauti, na kuna miradi ambayo imekwama, na hii miradi tusipoenda kwa rais tuzungumze naye aweze kutueleza. I don't want to talk about Uzembarente. The truth of the matter, Maganda Tayora Ukuru State House as an MCA. I've been to State House twice. MCA Turukwana. You are not even given that opportunity. Even the president will not wish to know who you are. Abantu baukwana leaders ya baba nene buno soro karororo, mugavana karororo. Even the deputy governor doesn't speak. The protocol of State House is a bit strict. Number two, we have separation of powers. We have the national government, we have the county government. Our roles are very well stipulated in our constitution. In our MCA, we have our budget at the county level provided by the governor. And you know very well in Kisii County, Kere Warding on a certain amount of up to 27 million not to arrange it in a governor. If you want to confirm what I'm saying, let one MCA come here and tell us how much allocation they got from State House. They go increase which ward you have. You know, bantu baito ntori bariri, bantu bari bariri skoga. Abantu nabangaini. The visit to State House is about undermining Fred Matiang'i, his popularity, is creating disunity and dividing abantu baito bagusi, so that the other can never achieve a president. So yondoko bori korugusiga iga tabugati riogi. And allow me to say this. The same things
we are go discuss na my colleagues and the governor. It's the same things. So right that we discuss. People were picked from all over the constituencies. I'm aware of Masimba. I know about more than 10. Mama County. N'abajumbe mbachite muchumbo Kitutu North Zairi abale aligned to Kenya Kwanza. They discussed the same things we have discussed last week, the other week. So honestly, let's not take people for a ride. Ntuli bantu totally work up, and that's why to attend our MCA 30 to attend this status visit. Ne wadegento kebisire mae. You saw in that meeting, Raila Odinga was there. Is Raila Kisii? Which ward was he representing? So, and now the question comes, between Raila and the governor Onessim Barati, who is on the State House? So it is Raila who led the delegation to State House. And that is why we are saying, going forward, we want to vote for unity, Yomogusi. If we have to go to State House, let one of us be at the front, or Yomogusi. And honestly, Tindoji, any harm, ekera to coincide na bantu baito bacha. And that is our position. In Chekaya ekera historically, I want to be on the right side in Anarwa Nedegesa. Yes. It has no mistake. We want Governor Rat to go State House as many times as he wish. He's the governor of Kisii County. But he has no audacity, has no mandate to force any MCA to go with him to the State House. He has his ministers, he has his chief officers, he has his technical team, and any other MCA who wishes to come company can do so. He's at liberty to do so. Governor Simbarati, he can go to State House Mahambi, Rehero, Muisonde, all the time. Nobody will question him. And you will never see me castigating, because he is a governor elected by the people of Kisii County. He can run the county as he wishes, and he can meet anybody when and how he wishes and where. Tindiko wakilisha balimu. Abantu bane they are very sober. Na abaira zichite jikuru national kwende county government. National government utomachi basa ku treasury chache county ga. Ebintu byane byonzi bya mazimba ebirega county ga. I don't want to lie to my people Nanjing and the State House. Negen tungere ngolenda. And I've given them a challenge in Ntubwata ba MCA budget the State House. Koroki abatachi tenababe tgoyo matene na ata ebena naki njena je the State House ngacha neke posi otachite tabwatieke. You know, even the money they gave, they received, the little money they received from the president as transport and lunch, they eat alone. They don't, you know. So it's neither here nor there. In Mazimba ward, nimbwate chiro ya national government ikwagacho, chiye market chicha kwagacho. Actually, we have two. Mati Mazimba market, ne and that Ramasha. I never went to State House to look for them. You know, because there is an allocation across sub-counties. We have an area member of parliament who sits in Nairobi. He knows what is coming. I might know because maybe I have links with the national government. Nobody can lie to you that you get. Our State House, they did not come with anything. I can tell you, no, not even one thing. Nothing. Yes. How is that an MCA's influence? How is it that an influence MCA? Mbuya mono sana omwishimiwa tutaragendera tibichanchira iga tugene tumwanchie omo origereria anyare konyora na boigo anyare gotigera na kumanyanga narari ari tugendete ukwana ilinda chinyare kugendera omo kungo yu andosiri na anda bono ngoriginkaro mongao na roro ndo koruku Fred Matiang'i na ndo chembu yakwe boy na ndembu yago tioka
Ngo ngamora masese ni toye tomo kungu yu ande no mondo ito kwa ne ruwe ito iga. Tuensi pito tena ne nyuma ya Matiang'i muno magusina makenya. Na mwanchire umwensi pi. And I want to make it very clear. There is no sin when a community comes behind one of their own. We as the Kisii people on the west of Gato Bongo Koregas, we got no one over Korokunaki. State House. Whatever Nambiamono, Nevin Tombia to what every daughter of Korerwa. In Cho Moisio Movekoruga, Masimbaga, in Chenache Tega State House. One of Aribachi, Navano Mano Toka, was a Purwari, Bakoira and Babaro Kivin to buy a 12, a Karen in the back of the Gando Kieke. It was area. Amangana, Unimota Chiravia, and I wanted to make it very clear now in Tunomogusi. Romo Kenya tumesema enough is what? Enough. Mungu atechukura sobonge. Omo yaka machaungu akole gasengia asomo chume ga nyarwa masafa. Nje karongo tenatina atabara no ndigetenderi yawo. Nje ngo sabe ane nje bweka na nyasaye n'abantu bagwanje bayi kubangekero. Nabali bakono korabia twabere bagabarabie ekarenga kera ike abana batengere barosire omujumbo nyari bari okoro kwa boss maira 2027 tari janata n'abana iki bande bana nyasaye ekyara ocharo na mutaresi ngabwate birandi byaye nebikabu byaye egahanga akagendo buchaji abande yaokire orakora abamasimbe gasi ono ni bweto muguri mugusibu na akorera ande omwancho omurigerere oyo no mweshimiwa boss Mairura na nekero ogukwana gosekero korigereria chinkwane chiga chiabo na esabari yaona kiabiri gotiga enyomo yega ya UDA enyomo yaona UDA goswa asensemo yende amarora ona arari andake. I don't know what you want me to add lakini ende Nairora na it's my character go change chama in every election. So I don't see another harm, and this time round we are lucky munomugusi ntubugato mwana itoyomo okoriekero kyo president and twenzi of goodwill na tuanjitegesa okyomugusi tuatebire tutende mayo yae to mo support come 2027. Yes. Inkiama kianda kiora chikonyago kiregoche. Discussions are underway. You will unveil the party soon. Okay. Yes. Thank you. Abantu bane bandangire banyali bali bawakilisha. They are impressed with the kind of works I'm doing in Masimba Ward. Na waigwete mbwatara nchi ward chonzi sana onkonya abantu baitu. Na injekero na rangeru even kibibilia when there is a divine calling okuiwai okurangirio. Ekero watebere chinkwana chiribari mwatu tigategali watu bana bono tubwato mumura omwana wito Fred Dr. Matiang'i. Do you think abantu bande batebere nga ondake ntwara Matiang'i gweso kimoka ukwa na siasa? What do you think? Is he serious? We don't know abantu bategete apart from what Matiang'i is doing. Every now and again is doing consultation meetings, campaign in Chiranga. We don't want abantu bache babekerere na president yarenke kero we ari kuburwa kerende to gambi bwae. We have a lot of time to 2027. Matiang'i is not just Matiang'i. Matiang'i is a national leader. He has been a minister for 10 years. So at least everybody across the country knows who is Dr. Fred Matiang'i. So when the time is ripe, we will run across the country doing the campaigns so that he can get a victory come 2027. And I have seen some people criminalizing this decision. And you wonder why, So I think there is a bad spirit especially among our young people who feel like it's a wrong thing to have a democracy. Kenya, for God's sake, is a democratic country. Even me today, I can decide that I want to vie for president because I have all those qualifications of vying for president. So we just wish him well. We will support him 100%.
That's a deliberate decision that we have made, and as I've always said, there is no apologies towards that, because it is a democratic space. Yes, mheshimiwa kero okuangazia watebanga candidate ya Oburai bwense Dr. Fred Matiang'i nkiura kwa igoro ya omoske David Maraga. No. We know what is going on. Maraga is a state project. You sure? We can say that without. How did Maraga realize all of a sudden that he want to be president of this country at his age? How did he realize? How did it just come along? You know, it's just a joke. We don't want to discuss Maraga. Nto mutumira bagaka. Because into bata baga kurugusi, mugaka Professor Ngeri, mugaka Chris Obure, abagaka baito bata tebina nto basa ko mugusi. We will talk to Maraga. He can be a very good technical person as we support ambition Chia Fred. Biamana. Chumulirenga tukusanga na mheshimiwa Post Mairura bono mambia as studio na yo kwenye utulikiro ujumbe kali Getembe TV semo ya Facebook Getembe TV semo ya YouTube na boiko kutubwatia asisemo chiri chetu chia ujumbe utulikira ligere 0726 447 boiko 0741 583 ndake rubwate kerekera lingi tutuliko polisi yako bono mambia tunabulia manga abwateka asesiasa Probably Etwani Bonmanja. Mheshimiwa Boss. Yes. Ekere kia yogo tuaranga nguga ni ule usuka kwa sikro kyo MC komena kuliyo jumbe. Enemi yake tatu yogo rai. Which count? Do you think at the capacity of MCA na count government wa MCAs ile mo yakoleka ndembia watu baratebe ngabono count level sasa ni yake tatu bono iga. Ibintu byakoleka ni visa ile you qualify somebody to ujigo. But let me tell you, this is a great dream. Yes. I wanted to vie for Member of Parliament in 2022. So I'm not basing my performance at ward level, so that in our ero kina koba eke kebe. I can give you clips. I have all of them. In every meeting na korete as a ward ya Masimba. Na dedi abantu moko ngobo MCA 2027 no jume ngore ndike. My people there, they are prepared. Actually ondu ko bolu ndu wenzi ngira na watu na boss no bochumba because it's not a new thing to me. Number 2, you have asked about performance ya ito ya negotiate kan tebe ya at the ward level no MCA. I can tell you without blinking. A ward na inherited no MCA, it was in a bad state. Abantu bana boni have you ever seen abantu bana bakorera because you always take news they feel there is leadership. We didn't have the impact of devolution for a long time. Devolution yang ete 2013. Oh yes, our people could not feel was say chibarangwa kole kana chire. If you go there, we have done roads since we came in place, and I've explained to them chibarato akorani this financial year. We didn't even have an ECD class, even one, since 2013. Right. We have done some ECD centers, and we have others on the way coming. Maachero ni bitacho bibi aroko. People used to do getacho monda ko getacho kia teacher we say ambient. We have done more than 16 water springs. We have never had a borehole according to 100%. Currently, we have 2 boreholes at the ward. We didn't have facilities like now. We have a newly established facility called Getembe dispensary. We have built a new maternity wing at Ramasha. We have improved Masimba level 4, and we have even put more money. I've engaged the governor on a very sober agreement that we have 10 million in the budget. World Bank, he has indicated there is a lot of work going on. Oh, yes. Initially, we didn't have bursaries at the county, at the world level. More than 5,000 students have been benefiting from bursaries, and I always post on my Facebook. When we have forms and the pick under 1,000, all of them they get bursaries. Oh yes. So since then we came in place to a college bursary markatatu, and all the time to 3 million to 5. So people feel the impact. One. Finally, a very simple thing: representation and being available.
Rano kuguno na matanga abeire na MCA na teba pole. That thing never used to happen in my ward. Since I came in place, my presence is felt everywhere. We even have an office that is operational, where people meet my manager, those things I'm able to do, I do. Within Taligogora, I'm not able to do, then that is it, because in so I can proudly give myself an airplane. You don't rate yourself, but because I'm a teacher, you can know when you have done well. Like when I got them at the Kisii, na jitikanga tata ngore ngitere ngoko ngwenda university. Because I knew I had performed. Even this way, you MCA, I can tell you without blinking, I have performed. And because we have time until 2027, I have promised my people we have more things coming up. Chiparanjiro totrarima bantu bakolera go semborogo and Riakibondoli, some places where I have not been able to touch because the budget yerenge to okora CP chipararimo. But we promise to deliver. We have a lot of time, and by the end of my tenure as MCA, I will not have another work here. That's why I've made it a deliberate and intentional decision in come 2027 in the Dembuat and Chiward Chanichons. In CDF, Konya Vandovani. Mbi mwana sana omwishimiwa ekiro ogukwanira representation tugukwanira bikaro via county assembly anake county assembly ya Kisii ekirete sana na marange tukugwa county assembly okonyora ngamangana gosoka kurwaro chingaki batagete gukora guseni impeachment gosibatagete wetie budget ama tukayande unabona ngo minyokora sege ikaro ninki mokogenda mwakwanira. You know, the role of the county assembly is purely legislation. Oversight comes at a personal level, and it can be a collective role na by MCA, which we do. That's why tura bantu banemba ucha babere county assembly boss. I'm representing abantu bane ba Masimba ward. Amajika iwatebire, we pass a lot of laws. Maybe you don't cover them. Otherwise, then it's like you are saying the county is not running. If you say no, it's like saying the county is not running. We do make a lot of laws, and you need to know even the policy they come from the executive. If the executive have not been able to send us any policy to pass at the county level, then we must be silent. We have a lot of discussion ongoing. Sometimes members of the county assembly seek statements from various committees. Like yesterday we were discussing, we were tasking the chair health, who is Umeshimiwo Shem, to raise the health status in the county, how many dispensaries, how many level 4s to what in every sub-county, and so once we give that report, we will be able to have a discussion. Mbia mwana sana asa magendero chipara chiarosigo na boigo ebitacho mbigendere tekorosigo lakini kwa nyoranga ebinde mbiri up to standard unabona chipara njiro kwa nyoranga omoro amakarabati tabikiria isaine na onye nebitacho birosiri nchiragete nga umurakera kogocha macha omire osibi omire. That one I agree. Yes. Like a contractor akorete bone ebitacho mbiro bibere bitakorete up to standard. I raised that concern. It is being worked on. Getacho kekoro kwa Rio Walker. Nikende kwa enchoro gora riria michoki mbia ko to start lakini I didn't get any complaint because I'm only able to complain if my people have complained or if I've gotten a feedback, because the thing going to be literally you cannot be able to. I want to agree na sometimes contractors do bad works. That one I don't want to lie. I'm on bara abakonyore bara ya remiru you want to be kiri omoram. If I can show you a message. I got a message from some feedback here, but I get the Riamosero, the abuse. I even showed the governor. Fortunately enough, I was with the governor at that time. There's a complaint, but I called Moram to make it. But me as an MC, I also understand the amount of money that we allocate as a para. Sometimes na weko benge contractor take over calvert as a kira azaga neiri and take over Moramos. The only people who are able to do a para to standard in care, because they have enough budget. Even 10 million. Into 2.5 million. So the contractor check was and they call it excavation. You mochanga wakwale taxi 16%. City department any profit. So they do a moram purchase. What we have done
as an assembly, we are coming up with a policy of routine maintenance of roads that we have already established as a system here county bare ne error. And that is why which mutua tuaterima no jipare chiaremu no rachire mirebobe. For the little time chia kolibobe, let us be patient. We have a new policy bare nde onsi arimiru which mutua bega ko to kick maintenance. Mushimo, as one of the counter executive member, ngonyale kaniri chinkuma chindenga, there are those who dance to the tune of a governor na bande mbali batali pro governor. Is it true that anga amagendero mbali bakonyora manene kubwa bande ayina kweresire na yule nga masimba ebintu byo kolekana, lakini is it true there are those MCAs batali konyora getalike chito abande banyora chito from the county assembly? Ntobate ndokoro kwa ward budgeting. Yes. Ward budgeting, every ward ekonyo 27 million. Oh yes. You cannot cut that. Equal share. Equal share. Okay. But now we have flagship projects. Like now I've told you I have 10 million for Masimba level 4. Yes. Where we want to improve the standard of that facility. Yes. I'm not most of you have branded me that I oppose the government. But ina ajitenga bakani na ntubwate a difference yo oppose governor na kogorore governor uso criticize governor na koraramika kwa niapa y'abantu bawe itabauti nero. Yes. Ono ngo oppose governor je ibintu bitatu kogorora kugenda maminchana na kupinga nje tinde tipo governor bwangoiga. I want to be governor maybe in 2042 jaumuto after na gambenya liba miaka 15. So mwanya wa media moko report na umwemzi Mazimba kupinga governor kwanya lwa governor bikinyura abandi ba bwatre bumeta babisambaro because gero wake uchukura turu wake ruchionse. Yes. Na jigwa jaga Mazimbe jarenga about 10,000 kanyora 4,000. You can imagine the whole 6,000 people banga akere. So abanga na bota ko tikike patanga anjite. So bali kero bako ngupinga bagana batanga akere tabako bako kanu mundu ino mube na kitu amwangirite. So baba ya narrative takole tikento kieke. So gwabo lya mangana yoko be kutibesa chinyinge useke. Na got for example nimbwate 10 million. Last time I gesuya ni watu 12 million. Yes. Because governor is doing what he's doing from his office is trying to, we say that as an assembly we standardize level 4s. I'm aware you have seen some works here under the Kenya. Yeah, yesterday the member of the county assembly was at the site to receive the contractor to improve the standard of that level 4. Suni Masimba mambienda ebe standard ya Marani Nduru. I think you know those hospitals chiaga to standard. But still I don't want to lie na ndubugati iniquity. They start iniquity. Sometimes you see a massive allocation to some specific wards, which we have complained as an assembly. It is unanswered. If you come and get the answer, sometimes the proceeding second more life, na wakora MMC unyatia kwa complain so bare balirendo kufina ayende kia mingi rubobe, you know. Ikono hini nuwa banyene ngui kamuli mwafiri nga iga Masimba na nyoli rebu ya kini yonkole radi. You know the governor might for his own wisdom and specific reasons might want to develop a certain region more than the other. All right. We don't know that happens across the country. All governors do that. Never know your Kiambu, no know your Alari. Maybe stronghold because they can put onzi. Yes. It is politics. Yes. Yeah. Alright, bono mwanchumu lero motegera libono mambia ugete mushimi wa Apus Mairura Masimba woda na abanyali bali mu yategerera mangana yuga yakoro kwende ngana gete gagu nakinate baranyali bali lakini katunyo usangamo bono mambia na iruba tekerengele siasa chitu cha Kisii me county ya Kisii uno mugusi bono mambia ano siasa kole county ya Nyamira county ya Kisii bono mambia abukura sagana itura tubirengele linga ine. What do you think uruchi siasa ngakigendera cha Kisii mangana iga omuske Mairura agukwanira bono mambia ngakyoche myaka 3 yoborai Jobati tiga miaka mekeiga tuenda sikura ngakia yuruchu mwenchu moteli kwa nangono itubono mambi 07 41583878 usagana into gali ya namba inde yure 0726 447367 tinambe chichire open bono mambia yabugoto kwanira boy gali ya mitandao matirita emambi ya bono na obako gendera gotonyora ya maasi assembly ya social media kerukwa na into Getembe TV assembly ya Facebook, Getembe TV assembly ya YouTube emambi ya bono. Ushimiwa
tiango turanyora abantu babiri bara kwa nini tubona mambia tuginki ba kwanira emambi yabona. Good morning. Getembe, hello. Getembe. Yes. Bwakire bya. Biale ibe no buyere nata ga guno aso ba boss. Yes. Right, asante. Kibuli ile mheshimiwa Ligule. Asante sana brother. Thank you. Getembe. Hello, good morning. Getembe, hello. Yes. Bwakire se. Aha. Bwakire bya. Asante. Asante. All right. Right, asante sana Rasugu mabuli ya inama ya sana shukrana kubulinde isimibiri choka ngira naso mushimiwa ligera ko reaction ya 70 mukubuli bono mambia. Good morning. Getembe, hello. Getembe. Hello Getembe. Hello Getembe. Yes. Bwakire buya Onsarigo. Bwakire buya kigema imambia bona sumuru buli Etwani karibu. Oyo ne Geofrey ko somoni kurukiza amaji amasimba town center. Ni mahete somoni ya minto kurukiza bochi cha masimba. Omwesimi wa boss bwakire. Bwakire somoni. Bono rende ngwakere omwesimi wa mbiya mono toruche ngakipara kinyinge kyabekirwa moro mu within masimba ward. Na batorocha abantu mbagende to appreciate emirimo yemiya yakorire. Oh yes. Bono rende nkire buna bono na okonyora kitigire njira buna bono yari omuga kugiria pi usindo che kombulinero nga netigire njira. Bono nari kuburia maswali angabire. Nari kuburi igoro yestima abantu mbare wodi bataranyora estima ngakibe babo bate murubiri ngakibaranyora estima. Nande nsemende nebitache bimuna bono nto bwategetache ogage kurukunya bijuke kinakero getara korosi wa maje gasirete ngakiba bwato murubiri igoro yokorosi bitache bitaraikirana. Nenseme yestima. Alright. Asante sana. Bigura mabuli ya yonsi ya gocha kuraba nto bago no bategira tabono mambia ababibetenga ekene boss no ali gali studio adu Onsarigo lende ntuligo kirago gatomu kwanire atotebinga kire samuli SMS ko tabanga Geofrey na Matildah bwakire. Good morning yakurunga Benada Urina watabanga mushimiwa pus no muntu makongo adworking man tigabande baigyo mu wekano bakulikaga Getembe FM tuko ndani tunafurahia. Asante sana yakurunga ner mofati ngoma yanga yago kwana kurwa lakini neka chikumyoka nganeti tuirana subushibwa yakora chisimi chiko chagachire chinyinge maybe kuigura abantu bawo bagukwanira amangana mange sana yakora kontra samangana magia tunaliye ngo birongo kyamo kama birongo bale ne yago sine yake no mendeke go birongo lidani birongere liye yuere nyali bali church so I cannot be able to answer that. All right, you tell yago aya amangano boke nyomba no nyaro kuna kyamo kama still is a different word. Tuliya mangana hajo boke nyomba mangana yo boke nyomba batondo ngolera bale buguche watu haya ate bana batondo nabaguche nabo bagambire mono. Yes. Ota 92 because you are ko soserere nyamasi oyu boke nyomba mbora untune tokoro kuna kamba 8 totaragamba for 50 years. Yes. Lakini mbwate tabauti njira ngwa approach ibintu none kerona achete MCA boke nyomba mbware ngo sana. Oh yes. I made sure I've united my people. So abantu banyali let them not be worried. Omotondo omo kambanane omo uche we will have a discussion. It's about leadership
of transformation and inclusivity. And I'm ready to offer that. All right. We will sit down and agree. Yes. Ekero mbwat goodwill across the constituency. It means ningitobo kenyomba. And it will be one of the first time chikura jira hakuna anda across the constituency. Yes. Without looking over kenyombo. I know abantu bange mbate na nini tingo tenange korandi na njeno mukambanane bono njendete mwake njeno munyalibali. Nekero ngoje ko muchumbe tiniko muchumbo kambanane. So ingane iganga gose butondo buguche. I don't have it in my heart. Nitazunguka constituency yote ningendege susu asetugwata baguche nabaguria nintale nyamazibi ntugwata kambanano ororo tugatwara nabatondo ningende ichu ningambe nabatondo baminto because civic education. I wish the governor can try and source NGOs ije chikora abantu ba civic education ba understand it role ya MCA or senator or muchumbe. Estima is purely a national government function. Yes. I think iba akwanera okoba kurara abantu bakongakera batebi estima ya chirega chendere kwende ya kwete transformer na emnyoka ga Kenya Power because ile nchorire kero kwamba nabantu bagotegera bwangu bangire transformer babe kubana babugana bonkorente estima. I don't have the powers chokorente estima ekenyoro, but I will talk to my good friend Dr. Manduku amanye binyore bitabwa estima. We see whether the national government can assist our people through maximization and the last mile connectivity na abantu bakoro kwa toward this NGO imeenda kichwa imetoka kidogo inafanya mambo ya stima ya. Yes, ambiye mwana sana mheshimiwa utaraska amangana partnership andake serikali ya county ya Kisii nerebusio asogo partner ne evyombe korwa chinse chinde elio kogendereria county yiga namukaneti mheshimiwa karukwira ndi boli elio orayira neli linde to korose ebarane kwa boli guya liyo muga liya pius alafu baadaye unasema titi na kwa iguli na kwana that there is a complaint na liyo muga na aseria musero liya pius na liyo muga liya mugaka. Yes. The people there feel ne baraga nilibe kwa mora myonsi which I've explained to baliba nkera mapema na we are not able to correct para mora myonsi. But I will want to assess the kind of works that were done there and offer some time. Many exact complaint, but I think it's a common complaint about the more millions, which I know the amount of money we are looking like that road at 3 million. 3 million. Kerokura na gote inkura ruzire tax. Ono kwa nyawari bare goja kusana 2 point something. So kaore me ndoli momo changa mokobeke the contractor does not get anything. But I want check what works were done there, but I have already complained to His Excellency the Governor because his powers are not mine. Thank you, Matildah. Igro yamangana partnership andake koranga serikali ya county ya Kisii nere magegake asogo partner nevyombe korwa chinse chinde. I may not talk about that because that doesn't come to assembly. It might think you're minute. Allow me not to talk about that. Na sense mo ya magendero amagendero chipesa moko tegemea piwali inchiri iche budget ya county. Yeah, we have own source revenue toward the CRA allocation, but we have also partners like World Bank, yes. Agricultural Food Organization na wanomba to ichiales gaiga ekuriya na kia malimale kikende the county abantu baje wakana rates online, a lot of stuff. So I don't think in ndolkonyo abaje kurisiko we get nenti pesa chiga na kimuranya re ko maximize gose gotwara opportunities yokonyora chivesa chinyinke kurwese ko kubwachiri gotegemea chikurwese kiganje. That depends on performance. Yes. How the county government performs in terms of utilization of the CRA allocation. The more you spend the money that you get from national government, the more partners that come in place. Yeah, it's purely on performance. Mbiona sana antaraska nainde ebangongo sangiriri were sana korwa asi chinsemo no nya chichiro bunayo bogo masimba ebangega andake abantu abange bagoche ba feelinga teriko kora mirimo bwikirano. Sasa hiyo ni ngumu kwa MCA kujua. Vile nimekwambia sisi tunakanga na projection. Unapata like an assembly we have put a projection that through advisory governor and his technical team that is specific financial year
our target of own source revenue is about maybe 650 million. One year at the end of that year, and the county has been able to collect maybe 400 million. Yes. Because we paid 50 versus 600 million. As an MCA, you might not know the exact amount of money that has been allocated. Who gives you that record? Nobody. Ni shida yenga kigo cha kwera ikiagira nabo mobwate right yoko borekera muri no nyese county assembly ikiagira amangana yebango gosirira sechi serikali chechi county nero yerire chi county chinyingi chikogwa Mate na bori Matilda. Yes. If there is no development going on my place. If you noted, I've mentioned quite a number of projects that have been going on my place. So why am I worried about how government spends on source revenue? I get, you know, let me remind you, in 2027 we have an election. People will be able to elect a governor, a president, MCA. MP. Governor Rat will face competition. Yes. Ikotote benga ayona post mairura na aye nsema yago kumnyoka kwa nikora matu bama simba bali. You know, that's why Mario yarenga mange Onsarigo. We did a deliberate move yokorakira. Yes. So that tutete governor to an excuse. Let him work for TP. We are supporting him until 2027. As baliba choli rekatiga. Even to be ananda etere ta na go ground kia ne kona gondwani, you know, wasena na chete state house. Ukweli. Akore gasi obosani burutwara osinera bakore gonto kieke. Bogendere. 2027 the people will have a choice. Mheshimiwa Machowi is vying for governor. Onyonga said he's vying for governor. That one will be another discussion for another day. Asante sana Mheshimiwa Pose, asante sana sinchi tongenda somo kana magia ndo chigali agotebenga Bella Ruth Mugambi bosu mairura ayino muntu Mugambi kiandagi ikomi you deserve the MPC to sente ajene se kwamboka it is getting stick we are beyond betty politics agotebaga bono mambia you are the right man for the task to spill the beans Simba should stop forcing anyone to angire ukana ego kutuangire ko kame ngombe era nabago soana mukaye bakame ngana bakongu honorable Victor Omondo mienda go bwati morobali yabono mambia ko tabanga good morning Santa nabasige konge kuru do katala pia akundani chika kido cha tonyolire sana gaiga abange bakanchukwa na intulende asingi nchitoka ndo muntu mukomoke bamangana mayechi sisa tugali Getembe Fima ushuma pose Anjira tuira nasole Matildah eligera andake ngana yo mwali cheso muligere lyo motegereri abantu basimba bakwandi uko myako chasembo ro batainone. I'm happy they abantu bagetembe mona zo ko host me today. It has been a long time and then they abantu bamazimba mbiyemono for their overwhelming support. I have a lot of support from my people. Right. Natari wadabu. I could have been nobody. Actually nana ko ngebona mambi 10 years ago I was a nobody. I graduated in 2015 November 27. Yes. So you can imagine 10 years ago I was still a student comrade is future but because of God and my good people of Mazimba today I have a title, today I have a responsibility. I am proud and I thank God and I thank my people. Kyomoerio ngusa abantu bane banyali bari twanchane that is at serious talk in Banchete no mo gusi onde bwenzi ondigereti lesaku nkiana wangu abagera abanchaine ne kiraira all the time na ataba president na ataba kindi kyonse are powerful man in this country. All right. Na hindu tuamwire na no gusi tigatosege mati yangeito tumuburugere kirane yaro esokiri as a national leader of our day. Me as a young man and as a young focused leader, I'm urging my people bagusina 2027 tutenene maya ya Fred Matiang and nero kwana on behalf of us munomugusi. All right. Thank you and kobangu andabunge I will wish my people a good day. Asante sana Mheshimiwa Pose. Asante sana na ndirinde yenda kwirwanira. Matildah. Yes. Tiakanire. Buno nyankare sire ni gate banga agendra gukora iki abantu bawo obanchite agote banga I'm happy for you asugutwara farm stand na gagote banga it's your time to shine na boy godor kasmura ne ragote banga mpia mon okigima nensemo yenda gote banga na maene ba MC mbagwatiri bagari kwenda kusaba magendra ko state house kulinde na bange bagendete kulika na rega Ronald Omari agote banga next enyaribare masaba MP. All right, asante. Yo negatiali kose igatie jumbe chiri chigendrete wikaiga as studio.
Kwazibero mwanchumuliri wikiraga guto kusaba ngato ngende muntu mukomoke kegema asensamiye TV turamyoka turakana jibil alise radio tunyora mangana maya asenchira ajo oboikirano unyolenga tukwirana nsamiye nde ya request baka onkorgo kebacha nere IO nando nyolenga is our able director kujabalega is request ntindi kegema tuskatu chale muruli bado ni Etwani ya Getembe chokuru kwa Geofrey Onsarigo mwana baliro Ncengro kwa Matildah Obaigwa. Alongside tuwalenga monere mheshimiwa boss Mairura Masimba Ward. Yari bahali bagima nobali. Tuska tuchare. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekarigori iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi abwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest price.